Gollhah nikho chanu jousen pel thei lou. Lungin nu le pa le insung ngai um jongle, a lhungtai chenpi ngai cheng dalha nikho. Sena kon kipa le genthei thoh khompi ho cheng. Pathen gon dungjuia kikhen ding i, alha din ahahsa e, kilha din ahahsa te. Nungah khat hinkho achesa thusim tam. Melma diabol in keng nei ding ho suboi nom. Ahin ji neina pa lunglam ho jouse. Aman suhlha peh nante aboina tin seng ho. Inchen genthei jeh in lungkham hih in. Kingei japa kaisa bol te aman he jing jeng nante. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei din, laigil ngailutna, ka lha ve damsel in. Keng nei jouse hin dan thah khat toh kiche. Na insung ngaina na lhahlel dim jeng jongle, chihna thepna a sang jo hi jongle chun. Haimil in thusim lui le hin dan lui jouse ho. Melkhu in na majon te lhahsamna. Pakai dei insung semdoh dia ngansena hi ching thei in. Ina na khel ding umlou, helou kisa, puldou mitlhi a lon ding he nasa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin. Pakai min a keng nei din, laigil ngailutna, ka lha ve damsel in. Chanu keng nei din vangset theina atam. Jin ipi ahin tu koiman ma het lou. Mihem ve tia pha jong hung se thei ji. Nang chihnan hol hih in, hinkho a kiloipi ding. Keng neina Pathen vangbohna channa. Aphat chan Pakai lungin vangsetna kon veng thei pa chu. Ina na khel ding um lou, hello kisa, puldou mitlhi a lon ding he na sa. Neo a kona long lou, lungsetna ahin sin. Nu le pa, sopi le ngaigol chengin, Pakai min a ging nei ding, laigil ngailutna ka la he damsel in. Pakai min a ging nei ding, laigil ngailutna ka la he damsel in. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athon lhung. Na chunnu naobu sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toidon lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itnan, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le se lin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan kan hao ve. Thamjang phat insung nom sem dingin. Tuni hiche kin a chanu nungah Hatneo kin a dinga hung kalsong nu le pa te ho, sah le lhang a pat a hung ho jouse lungset tah in, thingphung noi langa hung ho jong chu nom lheh jongle, hilang hi a-on nalai jeh in, hilang joh hin hung leu hen ti deisahna teng ahung kinei e. Tabang ahung val tan. Hijeh chun program hi ol a pat ana ngaito tau hitin, sei bang uvin, tulai hi go juh lai hijeh hin nilhah lang le go ahung jut nom jeh in, iphat ho hi ahul pet cha hi ina chalhah diu iga kideisah uvin. I program ding u tuni kimanchahna ding u lhangpi simdohna, phondohna nei kating. Hiche sungin pam langa ho hung lut uvin lang. Nungah Lamneihat, Hatneo, Pathen houdan thenga keng neina dia lhahdohna le vangthum pehna kin gon. Anikho 18 June 2026 Thursday, aphat 11. Amun ECA Church L Jangnom. Kin thempu ding Reverend Ginkhosem Singson, Executive Director, ECA. Kin thempu Reverend pun jong amun ho in lopi tah jal un, ama chunga kipa thu iga sei uvin. Phat homtuh hi Upa T Seilam Haokip Lhangjol program a ana kigong ahin. Hijongle tuni hin vangset umtah in, Lhangjol khosung le insunga vangsetna, mitsin khojinna ana lhun tah jeh chun, ama ahung lhah thei talou ding jeh in apetpet in, ahung kikhel in keima Upa Jangngam, Kotsohoi kin hilai phat hi kahin khel ahitai. Thangvah taona hi Pastor T Haopu, Area Pastor in eipeh uvin tin, chule lemna thu hi Pa Jangkholen Haokip apaneo. Chule vahchoi la hi Nu Tingneilhing Neisi, Nu Neisi a konin vahchoi la na ngai u hitin. Chule maicham semna hi Nu Hoineng anu a kon um intin, vangthum pehna kin thempu hintin, vahchoi la nungah Vahneo. Chule houlimna pute phat ban le ECA office staff ho, hiche sunga hin office staff ho le office lama pana Mission Department Chairman ahin. Chule area langa AWC lang ho, Songgel area a dinga. Chule adang dang um kha jongle, hilanga hin ikihetsah thei u le kihetsah utin. Houbung le department chom chom le adang um le ti ho jong aumin. Hiche hi hilanga hin hetsah man lou hon jong. Ahin, hilanga platform langa penom momo ho tailouvin, reception langa khu ikipeh thei u ahi, phat na vahna dinga ti toh chun iga kihetsah u ahin. Keng nei ding nu phat nungah Lamneihat Hatneo a phat ana peh diu ahin. Chule insung mite phat Upa Ngamkhai Haokip apa intin, vahchoi la nungah Vahneo a kon um kit intin, kipa thuseina Reverend Thangminlen Haokip apaneo hintin, kikhenna le ankong taona hi Reverend D Jangkholam hiding ahi. Hichu program tusun phat kimanchah themcha iga phon u ahin. Thangvah taona iman masang uva hin, Pathen vahchoi la khat, O loupi pen Hallelujah ti chu ana sakhom u hitin, ajeh chu, mi alut apot, iphit metmut nalai jep uvin, vahchoi la khat ana sau hitin, chuchu, kasei bangin vahchoi la isah sung uva, pam langa, reception langa hen lang chule, Hoilai hijongle galut khom cheh u hitin, taona, thangvah taona aphat, aban in alah jom diu hintin, ading thei chan dingin Pathen vahchoi la, O loupi pen, Hallelujah ti chu nasau hite. Hallelujah, hallelujah, amen. Vannoi mihem nam jousen jong. Vantil te toh lungkhat in lung. Nei lhatnau na thisan jal in. Salem pha tola ka leng khom. Hallelujah, amen, hallelujah. Tou hitin, thangvah taona mang dingin area pastor pa phat nape tauve. Keiho jouse eingailu uva, hingjing ka Pau Pathen, nalungsetna neichan uva, tuni kachanu, kanaonu, Hatneo, dan thenga kichenna dinga lhahdohna program te ho mang theiya neikoi ho jeh in kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. L Jangnom khothah leh leh ahi toh lhonna, tunia nangma min pana hitobang kinte ho jong um theiya nakoi a, insung phatthei naboh a, khosung jong naumpi a, namalsomna te ho dong theiya neimusah jeh uvin kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Ka Pa theng, tunin Pakai, nalhacha kin thempu jong mangcha inlang, program a kimangcha ding ho jouse le hilai muna hung ho jouse jong Pakai, nangin naumpi a, phattheina toh kiledohsah kit dingin jong nakoma kataovin ahi. Hitichun, Mopui Golvah nikho a nangman kin thupi tahte ho namusah bang uvin, hiche lai mun hi, hiche kho hi khothah ahi toh lhonna, tuni kiti hi kipa nikho le golnop, golvah nikho ahi toh lhonna, kachanu, kanaonu, Hatneo a dinga jong vangphatna mun, kondohna mun ahina dingin jong phatthei boh dingin nakoma kataovin ahi. Nalhachate ho ahin, kimangcha dingte ho jouse le ka program te ho jouse nangma khut a lhanin, ijakai nangma khut a lhan ka Pakai Jesu Christa min kataovin ahi. Taona lungmon um eimanpeh u Area Pastor chunga Pakai mina kipa thu iga phon u hintin, abana program dungjuiyin lemna thusei ding Pa Jangkholen Apaneo, ama lemna thusei din phat napeh kit taute. Chanu nungah Lamneihat Hatneo, Pathen houdan thenga keng neina dinga lhahdohna le vangthumpehna a hung kalsong minister pa ahin, chuteng le pastor ho ahin, chuteng le khosah kholanga sopi u le nao, nu le pate ho, khojet khovei a hung kalsong ho jouse, tuni in kakipah behseh un, nakom uva kipa thu kasei uvin ahi. Chuteng le tuni, tulaitah hi go le mei kai laitah ahi jeh hin, mi lhomcha, kho lhomcha akihi jeh hin, ilung ana dong mama jing in, akiboi jin, ahinla Pathen in itaona teu asangin, tuni hin nomtah in program te ho mang thei a eikoi pau Pathen avel in ga thangvah kit uvin ahi. Ilemna ding uvin, insung mite aum kham kham, hung dingdoh soh kei uvin lang, nabon uvin, hung dingdoh soh kei uvin lang, mipi ahung khom ho jouse lenna in ikhut jet lam cheh ga tung leu hen phante. Hichan chu kei phat hitante, kipah e. Kipah umin, lemna thu chamkim tah eiseipeh u Pa Neo, Pa Jangkholen chunga kipa thu seiyuvin. Lemna phat ahi jeh in, ken jong conduct hina in tunin hung khom ho jouse, chanu Hatneo ngailu a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin kalemin, toh kilhonin, eiho ibonchauva hi khat le khat hi kichibai soh jou lou ihi jeh uvin, kei jengin jong, hijeh chun ibonchauvin khat le khat ikilemto nung ikhut ban jet lam cheh ga dom le hon kipah uminte. Kipah ume. Chule, tuni hi, tuchun insung mite ho ahung dingdoh tauvin, amaho avelin ana dindoh sah kit da tang kating. Chanu Hatneo hi ECA office a staff khat, worker khat ahin, hitoh kilhona tuni hin adeh a hiche program a hung kalsong ho, pastor ho, pastor ijat mong mong tunia hi hung kalson thei uvam. Hilanga recording jong um ahi jeh in, khatvei kilemnau jong hi dingin kahin tem uve, pensioner ho hen lang, ipi jongle pastor, reverend ho jouse, khatvei hung ding leu chun kipah uminte. Ga sim u te. Li, gup, giet, 10, 12, 13, 14, 21, 22. Topi tauvo le, 22 kipapiu te, khut beng u te. Houbung upa, Upa Oden, pensioner ho chan hijongle, tunin ijat ihung lhah thei uvam khatvei ga ding kit u te. Houbung upa ho. Ni, li, gup, giet, 10, 12, 13, 16, 17, 18. 18. Kipah ume, tou kit taute, kipapi kit u te. Achaina, ECA office staff, office staff chanpi ho. Tunia kin thempupa lamkaina ahi. ED pa lamkaina mi ijat mong mong hung lhah thei uvam khatvei ga ding kit leu hen kipah uminte. One, two, three, four, five, six, seven, eight, mi giet, kipapi kit u te. Chuchu iga kilim son son nau ahin. Akah lah mimal a iga dinsah thei ding jong tampi umin, adeh in kipah um tah in tunin, eiho former moderator Upa Jelhungdim ahin, ama ilah uva ahung lhah in chule, executive Pu Khaipao ahung lut le executive ho kaga geldoh in. Ama jaona in executive member ho ijat mong mong hung lhah thei uvam khatvei ga ding kit u te, ga lim kit u te, executive member tutua existing ho. Ni, li, gup, giet, ko. Kipah ume le. Topi kit lang. Khut beng kit u te. Hichu limna phat mun ahi jeh a chu helcha khat. Tuni Hatneo hi ama worker khat ahi jeh a, themkhat iga hapbe u ahin, insung miten ahin bol bana chu kipa umin, tunia lamkai ho, ngol ho jouse chunga, chule u le nao sah le lang ho jouse chunga ken jong conduct hina in limna nabonchauvin kahin pe in, vahchoi la aban program nung na cheu hitin, Nu Tingneilhing Neisi Pathen vahchoi dingin phat ana peu hite. Chanu pha, ji pha ti na kou hen. Sing ang koi ang laya, chul ding nei lou hin pa, sing o. Sun le jong, phatthei na tong, ka hin ta ve tang se. Chungmang Pathen vangboh song kei o. Pathen in phatthei boh tauhen, ka kipah e. Lhahna la ngaitah eisah peh u Nu Neisi chunga kipa thu isei uvin. Lemna neocha khat ana jop beu hitin, lemna thu hung vaigei jep hon jongle, Executive Chairman le Executive Chairman Upa Demmang ahin, chule tutua existing moderator Upa Suhlal khatvei in dinpi u le kipa um inte. Ga lem u te amani jong. Adang jouse chu na kilem soh u hitan. Chule, tuni hin, jinga khu kin moulopna kin achom um ding ahin. Hiva hi moulop moulhah iti teng le muntin a hin akikikim jou ji pon, hijeh chun chanu Hatneo hi koi in akipui ding, hoiya iti ding ham ti hi, majon lang hi mi amu nom, ahe nom jong i um jiuvin. Tuni hin, mou langte, mou la dingte hi, koi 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 hi vam, ija hung na vam, sun um na vam, i het nom diu ka tahsan in. Hijeh chun amasapen in, atehpi ding le atehpu ding, Pa Dongklam, le, aneipi, abepa, Pa Thangneo hung ding pai le kipa um inte. Tubul teni Pa Thangboi le aneipi, chule a team ho sese khatvei nabonchauvin hung ding uvin. Hiche khun, ichanu Hatneo hi ilhoh mangpi diu ahiuve. Gal tabang ahiuve tunia hi. Kipa um in, sun um thei lheh uve, kipapi nan khut ga beng ute. Pathen phatthei boh untin, itopi untin. Kilemna hi abah bah in tol uvin, achaina mong mong hitan tin. Tuhin, maicham semna, anu, Nu Hoineng, maicham semna phat mang dingin, ana phat na pe taute. Amasa in phat pha phat hoi eipeh uva, Pa Pathen thangvahna ipeuvin. Keiho imacha hilou hijongleng, tuni nikho a ichanu Hatneo kihou nei thei dinga mi chijat ngailutna neitah a neihung lhahpeh jeh uvin, nabonchau chunga kalemnau, kangailutnau chibai kahin bol e. Chule ichanu Hatneo vin tahsa le lhagao a Pathen phattheiboh achan jing theina dingin, tunia, anu ken le ahung khom mipi hon Pathen phattheina achanna dingin, hiche maicham hi kahin sempeh uve. Maicham ahin luidoh toh kilhona, tunia kin thempu Reverend Ginkhosem, Executive Director, aman, kin Pathen kithopina changpuma hin la dingin phat ana pe taute. Kipa um lheh jengin tuni hin tohkhompi Lamneihat, Hatlevin, ji aneina ding ahin, houbung mite, tengle khosah kholhanga, tengle tohkhompi office a ho hihen lang hijongle, tunia hung khom ho jouse, tengle insung mite nabonchauvin ngailut chibai kahin bol e. Tuni hi, area pastor in bol le kilom tah ahi ti jong chu igel maithei u ahin, kilom jong kilom in, hijongle insung mite hin, office a niseh a tohkhompi hina dol chun, deisahna ihin nei uvin ahile, area pastor pa toh hung kihou tente ti jong chu kagel in, tichun hitobang kin hi ken jong kahin lah jing ahin, deisahna hitobanga kachanna chunga jong kipa thu kaga seiyin, tengle, ajouva chun conductor in office langa tohkhompi ho chu kahung din ule, iham jat chu aumlou dan in neigel maithei u ahin, ahung vaigei jep aum uvin, nung langa loi ho, koi koi hita hung vaigei ho, ading man lou ho chu hung ding tem vo. Vanneikim, tengle koi koi hita. Nung lama ho sese chu. Eiho office a ECA worker hi nungah gollhang ji neilou lai, iham jat um nalai uvin. Tunia hi khat in ji eineisan u hi, keihon kakhoh u ti ding ham, ahiloule aman eidalhah u ti ding ham, khat chu hung hi ding ahin, iham jat um nalai ho jong hi jipha, jipa pha, jinu pha amu theina dinga houbung miten neitaopeh diu ahi ti jong hi ngehna kahin bol nalai ahi. Tua, tunia toukhompi nu jong hi, athu kajah le, naithim tale akilom kit in. Hitia chu Pathen in jinei chanei dinga eisem ahi jeh a chu, igam igo huhna ding ho hi cha le nao tamtah tah nei ngai tai. Ti jong hi kei kalunggel a um ahi tulai hi. Igam u hi ilo jou lou u ahi. Hia chu ihuh jou lou u ahi. Hia chun tamtah hi angai e, ti jong hi kalunggel a um in ahi. Ipi hile, tunia hin tohkhompi Lamneihat, Hatneo hi ECA office a niseh a kaikhom jing ahi toh kilhonin, tunia hin kasei bang chun insung miten check-in mang ding hin gong uvin, kei jong kakipah lheh jengin, tengle ama jong hi tunia hin Pathen in phasah le jing le khutso hoiya kigom ding ahiuvin, teng chule minu ti ho chu hung hi ding dan ahin. Jong chu Pathen henga phattheibohna, taopehna inei ding u ahi. Bible chang mun ni tobang kaga sim nom in, Genesis bung 24, chang 59 toh 60 chan hin sim inge kati. Chuteng le Proverb bung 31 chang 10 le 12 na hin sim kit inge kati. Chuphat in amahon anaonu u Rebekah le ajen le apangnu chule Abraham sohpa le amite asoldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin aja a, Kanaonu u, mihem asang asang 10 hingnun pang inlang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin touphau hen atiuve. Chuin Rebekah le asoh numei ho chu akipatdoh uvin, sangongsang ho chunga atoudoh uvin, mipa nung chu ajui tauve. Hitichun sohpan Rebekah chu apuiyin ache tai. Rebekah, Isak ji ding apuinau Rebekah, a insung miten availhah nau iga simdoh uvin, tengle Proverb bung 31 chang 10, 12, 11, 12 hin sim inge kati. Numei ji phatah koin akimu jou ding ham, hitobang numei chu sana peh jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneiyin, hijeh a chu ajipa phatchomna lhasam louhela, ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhumkeiyin ajipa setna abolpoi. Pathen in athutheng isimnau chu ichan cheuva din phatthei eibohpeh tauhen. Tunia hin tohkhompi chanu, naonu Hatneo Lamneihat hi Pathen in ma hin puiyin, hitichun ji kiti jong hi numei jong pasal jong, iti ti hi kinei deh lou ahi. Pathen gon khat aumin. Thilha ahung che, ahung che jin. Pathen gon ahi tengle, iji ding khat chu Pathen ana gon pa chu, hiche lam chu kijon jon dan in kagel in ahi. Ahinla, ji nei ding tengle, ji nei ding, cha nei ding, keng nei ding ihi teng hile, insung sem ding kahi ti pa hi, athupi pen in gel masa leu hen ti jong chu. Tunia hin, Hatneo koma jong kaga sei nom in. Insung nom hi kiti hi, acheng hon asem ding ahin, nu le pan asem ding ahipon, acheng khom ho chun apanmun cheh uva pan alah uva le insung nom bep ahi. Hijeh chun, insah inlhang, koiham khat pi le pu ten ahin sem ding ahipoi, acheng khom hon sem ding ahi, ti jong hi ihet masah ding deium kasa in, Lady Blessington chun hitin aseiyin, kipana mel khel a kijepna hoi aumpoi, ana tin ahi. Tunia hin, kipana mel khel a kijepna ding hi numei le pasal a dingin adang aumpoi. Nuimel, kipamel, kiti hin mihem lungthim akhoi in. Hijeh chun, numei jong akijepna dinga phapen tah chu nuimel, ahilouleh mailhai, ti hi ahi, ana tin ahi. Interview nikho a chun, Viva Voce a chun, ama hi thudoh abolnauva chun, anuipu hahah jin. Tengle, nuisevin atouvin ahile, lamkai ho lungthim chu akhoi lheh in kahe in. Ajeh chu hiche a vote hin pehna a chun ahin mu tam in. Kati nom in, hijeh chun mailhai ama accountant ding, office assistant ding chu ahung jouse, mailhai a welcome thei ti pa chu kidei cheh ahi, lamkai hon jong. Ahi ti tobang a khat chun quality khat anei in. A quality khat kit chu ahile, agelgel sei pulpul khat in kamu in. Achu jouse jong chu mihem hina hin hina chilchel khat hi inei cheh in. Hijeh chun, jong hi, tunia hin, hin dan jat chom chom umkhom ihiuvin. Tunia hin Hatneo jong keng nei ding ahin. Ajipa hi, Pa Dongkholam chapa hile kilom in kahe in. Kamkeilon lang ho hi afel thei uvin. Neocha cha vom lit le ahiuvin, avanga chu afel a fel ahi. Hichun tunia hin kangaito ahile, jong hi Pathen in ahin gon, ahin gon a, tunia hi ama a dinga hi lhahdoh dinga hung um kha ahi. Ti pa jong hi mu thei in aumin. Kamkeilon a seilen khat toh, Ibungjang a seilen khat, an ne khom khalou, bu an kong so khom khalou, houin jong kai khom khalou. Ahi teni chun damsunga hinkho ahin man diu ahi. Hiche a chun, kitahsan tona hi angaicha uve ti pa hi kasei nom in. Amaho kah a, inneipu le, tengle, insung mite kah a, kitahsan tona le, kihetthem tona angai e ti hi, kaga sei nom in ahi. Tengle hiche a hi, nupa kah a bol louhel dinga kadei khat kaga sei nom kit in, hiche chu ipi ham itile comparison. Ijinu mi toh tekah, ijipa mi toh tekah hi bol lou dingin pha kasa in. Ajipa mitmona ham khat chu seiya, inlhangpa mittheina khat toh compare jing jeng pa chu, mittheina koiman aman deh lou ahi. Tengle ijipa seitheina ho le boltheina ho hephalou hela abolmo lam vetvet jenga, ami toh compare pair jeng pa chun ijipa semphat lou ahi ti kasei nom e. Tengle iji in jong ijinu jong chu alhahsamna um tho ahi. Ahinla lhahsamna chu muthem tena mi ji dang ho toh i compare jing kei ahile ijinu jong kipah lou ding ahi. Ahinkho jong kikhel deh lou ding ahi. ti hi kaga seinom ahi. Pasal khat in, kholai leng khat a loipa koma, ajinu koma chun apau chu, napau hi bolthei jong neilou, music la helou, la la sa theilou, atin ahile, aloinun apau chu la asah theilouva, music aplay theilou vangin, kong vang asa them e, ati chu. Ithepna lampa hi ikimu them tua ahile, nupa kah anom ahi, ti hi kaga seinom ahi. Hichun ithep louna lam chu ikimu thei tena ahile chu chu, nupa kah a chu kinahna kibaona um jing jing thei ahi a chu. Kihethem tona hi ngai ahi ti hi kaga seinom in. Tengle, ikichen nikho a pat na ithi ni geiya hi adjust ding adim adoh a um ahi. Hichu background kibang louva hung seilen, hung khosa, tengle ngaitona jat chom chom hin nia hung chengkhom chu adjust ding hi ithi ni geiya khu adjust ding um ding ahi ti pa chu suhtoh ding, geltoh ding, boltoh ding, ti hi um ahi, ti jong hi Hatneuvin, tengle tunia hung kikhom hon jong ga gel leu hen um kasah ahi. Anina chun lungthim sela um. Gossip iti sapten hiche chu, mi na khanga gaphun cholchol ti ho jong hi bol louvin aphai. Ti kei chu. Midang koma gaphun ham, ijinu chanchin ham, ijipa chanchin ham, gasei seipa jong hin thilpha aboldoh poi ti jong kasei nom in. Tengle, nupa kah a kinel kibaona auma ahi jongle, pi le pute, ahiloule tu le bete, gakou jing jing sanga hi, hahsatna neite nin asei hi lou ahi. Pi le pute neihung suhtoh uvo gati hi, outside na mi suhtoh dinga hi ngaitona neilou ding ahi ti kasei nom ahi. Akicheng teni, nupa teni chun suhtoh ding, ngaito ding ahi. Outside force a kona suhtoh hi lou lou ahi. Nupa kah jong. Hijeh a chun hiche jong chu, koiham kihetthem louna khat ahung um kha ahi jongle, amaho gahetsah a gakouva khuti khati ding ti sanga chu, toukhom a seikhom chu damna ahi. Ti hi kaga seinom ahi. Hichun hahsatna le boina jouse toukhom a sei ding ahin, midang koma gasei sei lou ding ahi. Ti hi kaga seinom kit ahi. Chutah le, nupa kiti tengle ngaidamna lungthim nei puma hinkho man ngai e. Sum jeh ham, chate jeh ham, sil le chen jeh ham a kinel kibaona ahung um thei. Ahinla, hicheho jouse jong chu ngaidamna lungthim khat nei puma hinkho man hi nupa kah a poimo mama jengin. Tengle, ipi ham, kisonpi, nunglam sonpi, ti ho vel jong hi thilboi umtah khat ahi. Damna hi kit lou ahi. Hatneu jong hin ibung janga apa hi chulai a haosa ahin tin song jing kei le apa aloipa dia thohhah ding ahi. Hijeh a chu, akicheng ahi tengle thakhat ahitan, hijeh a chu, pasal in jong, numei in jong a background chu ason jing kei ahile, nupa hinkho nom deh lou ahi ti jong kaga seinom ahi. Tengle, kijato ding ahi. Numei in jong pasal jan tin, pasal in jong anu, aji aja bol ding ahi. Kijato ding ahi. Deidan kibang lou aum thei in. Deidan kibang lou, dudan kibang lou, lunglutna kibang lou jong aum thei in. Hijongle chuho jouse jong chu, ideidan, idudan, tengle ithanop dan ti jong chu, ijapopi, topi them ding jong chu, thilpha mama ahi. Ikihetthem lou le, ti khat sa khat ahina hi bei thei ahin, tengle tan thei ahi, ti hi. Nupa jong hi kum 70 a kikhen loi jong um kit tho ahi. Te nung voi nunga kikhen jong mi um tho ahi. Hijeh a chu, kisuhtoh ding le adjust ding le bol ding hi adim adoi na um in ahi. India jong hi nam jat chom chom, pao jat chom chom um khom ahiuvin. Hiche jouse chu unity aum tengle, aum jeh a chu India hi melhoi ahi. Insunga jong mel kibang lou, ngaito dan kibang lou, lunglutna kibang lou umkhom chu isuhtoh thei ma ahile pahcha bang thotho ahi ti jong hi tuni in Hatneo in ahet dingin kaga seinom in ahi. Chan chu houlimna kanei hintin, taopeh ding hijongleng Pathen thu a chomcha houlimna kanei ahin, tuhin Hatneo hung intin Pathen henga taopehna nei inge kati. Van le leiset le chunga thil jouse sema keiho eisem uva, tuni chana hinna damna eipeuva le tahsan chate kiloikhomna a kichenna dan ho jui thei dinga eikoi uva Pathen nangma nahi jeh in nakom kipa thu kaseiuvin ahi. Hingjing ka Pau Pathen, tuni hin chanu tohkhompi Lamneihat, Hatneo jong anu oi sunga sihtui a um lai jinga patna hin veng nangma nahin, mihem mel in ahung pengin, tengle jil le sah ding jat chom chom ahin jil jouvin, na lenggam a dingin jong, houbung a dingin thilpha chomtah tong dingin lamkai ho mangchan office a accountant na atongin, hiche jouvin jong Pakai nangin mihem hina dol a jinei chanei thei ding dinmun a tuni a hin nakoi ahi ti kahet jeh in, ama jal in namin theng thangvah in nakom kipa thu kaseiyin ahi. Hingjing ka Pau Pathen, tuni hin ama jong kinei dingin, jinei dingin ahung kisa tan, insung mite toh, a inneipu dingte kihoutoh in, houbung thu in, tichun hiche kin loupi tah mai namin a bolkhomna program ho kaman thei jeh un jong nakom a kipa thu kasei kit uvin ahi. Hichan gei hin puiya nangma nahin, tengle tuni a hin ama jong ahung jinei chanei ding dol a ahung kisah toh kilhonin, tuni hin insunga konin lhahdohna kin kahin nei uvin, jinglang le kichenna kin program ho hung che jom peh ding ahin, hiche ho jouse jong hi Pakai, phatea chelhah theina dingin nangin umpi din nakom a kahung taovin ahi. Akinneina a jong Pakai, achena insunga jong, atepi atepu a dinga, insung mite a dinga, ajipa a dinga, lunglhaina kipana ahi theina dingin nangin tahsa le lhagao a angaichat ho pe din nakom a kahin taopeh in ahi. Tengle Pakai, ama jong damna napeh a, chihna ho napeh a, tengle tahsa thil a jong cha le nao a naphungvuh a, cha tamtah Rebecca ana vailhah uva, nakoma nataopeh bang uva tuni a jong hi aman jong cha le nao tamtah nei thei dingin namin in kahin taopeh uvin ahi. Tengle maicham kahin sem uvin, hiche maicham jong hi Pakai, Abraham, Isaac, Jacob maicham, nangin phattheina naboh a, lei phattheibohna, van phattheibohna achan bang uva tuni a hi Lamneihat le ajotna insunga dinga jong lei phattheibohna le van phattheibohna achan nau ahi theina dingin hiche maicham hi lungset tah a neisanpeh din jong nakom a kahung taovin ahi. Tuni hin Pakai, tahsa le lhagao a kangaichat u tamtah aumin, tuni chana tahsa lhagao a angaichat hin pepa chun masang langa jong Hatneo hi hin pejom peh din jong nakom a kahung taovin ahi. Tengle Pakai, tuni hin ama tahsa lunggel ngaitona ho hihen lang, insung ahin semna ding hihen lang, ahung kimanchah ding dan hihen lang, atoh athamna ho jouse hi tunin athah ven nakhut a kahin lhandoh kit in ahi. Phat chesa napuipa chun ahung lhung ding phat nang puiya kaihoi dingin eihuhhing a Pakai Jesu minin kataovin ahi. Amen. Kin thempun, tuni kin thupi lolhing tah in eichaipeh tauvin. Ama jal Pathen ithangvah uve. Abana hin, program dungjuiya vahchoi la khat ana ngai u hitin, houlimna phat abanban a hung kitol ding ahin, nungah Vahneo Pathen vahchoi la sa dingin nakou hite. Pathen phattheiboh tahen. Houlimna hi abanbana hung che ding ahin. Pute langa Pu Tongsei kihotsahna umen lang aban le EC office bana hi houlim dang ho bana DTS ho hi class nei jom jing ding ahi jeh uvin amaho hi EC office kichai chai le phat la dingin amaho gotsahna um le kipa umin tin. Hiche houlim iga pat kah lah masang uva hin, ajou a chu moulhate, insung mite, moulangte, alang langa kiphonna inei soh kei u ahin. Kah lah hin message ahilou le lekha hel le hin, moulha dite, atehpi, atehpu akimun, amou ding pa hi mu thei hilou ham ti hi ahung mat jingin na. Hichun lampi akingaitun, ajeh chu jinga hung theilou jong um ding ahi a chu Hatneo loi ding pa hi tabang mong ham tia mu nom hi um hi ding ahin na. Hichun ahin buipi uvin, tuhin mu thei ding aum tan. Ajou a Pastor pu chun Kamkeilon lang ho chu vom kikei lin behseh lou, neo chacha atin. Aneo a ding pa vang hi dong lhingset, ngou sanhal jing, Shahrukh Khan bang jing ahi na. Ama hi Korea te toh akilou thim in. Khatvei in dinpi u le kipa umin te. Kipapi u te, lim u tin, khut beng u tin. Ama hi tuni, hilai hi um jong um sot nin kiti jong le kiphalam mei thei in tin na. Tah chu imu chen soh kei u ahi tah jeh chun, anop jong le chomkhat um a che jong le ina hetthem diu hitante, kipa um e, hung tohpi tauvin. Amin hi ihet bang uva Kapthensei ahi e. Iga het diu chu ama min lou hi Pastor Jacob min lou ahi e. Eiho ECA dinga jong i worker pastor khat min pu ahi e. Kiti chun themkhat kaga phondoh be hin tin. Tuhin kasei bangin, houlimna phat hi pute a Pu Tongsei ama in. Ama hi mi hina phat mang sot lou jong ahi jeh chun phat ahin sot man ding katahsan pon. Ama phat napeu te. Kipa umin tunia katunu Hatneo lhahna kahung kalson thei jeh uvin, ahung khom mipi ho jouse chunga kipa thu chibai kahin bol e. Tuni hin amin lou nu jong damna lai le kipah sem ding ahin, la jan hi hapta chun kei chunga pa ka u in eina dalha in, ama ngei hin hung dingdoh hen lang, houlim sei le kipa um in, alou thei lou a ama in dalhah tah jeh a chu kei kahung din, ka u achapa jong jinei chanei khat hin, nangin la in khankho in kei napa neo kahin, nang kei sunga mi upa nei nalai kati le aman kei jah a namang in atin. Ama jong hi hung vaigei thim in hung he hung lam kahe in. Ipi hile tunia katunu Lamneihat, Hatneo kilhahna chungchanga pute in kipa thilpeh neocha cha kahin bol nom uvin, ipi hile, katunu hi, ja kin thempu pan asei bangin jing le thai le keng nei ding ji nei dei tan. A insung mi adalhah dei tan. Ama jong missionary kalsong banga Amazon te henlang ama hijongle tahsa le lhagao a twi le nga banga kilhon peh ding keima pu hina jal a phatthei kabohna hiche chu hin tin. Tun ka inkote thil neocha cha nan choi chu, achoi jouse hung ding uvin lang kadin lai in, conduct pa dong louvin, keiho phat hung kipe diu nge. Lim jong hoitah in lah diu hin tin. sei ding. Chu Pu Tongsei, Hatneo apenna anu, a upa ahi e. Kipa men, pute a kona phattheibohna, thilpeh le houlimna ngai u talhonin, houlim banjom ana che kit u hitin. I kichu louna diuvin, serial ken hin peng ting, akhatna ECA office ho hintin, amaho kichai chai le, DTS in hin jom intin, aban le Central MED, ECA office lang Central MED in hin jom intin, aban le hilai area, AWC, M Songgil Pastor area, hicheng chu, aban ban a hung kitol dingin, phat ana peu hitin, amasapen in ECA office ta phat ana peu te. Amasapen pen in tuni katohkhompiu, kaloinu, kanaonu, chutang kiting, Hatneo kilhahna kin a hung lha ho jouse, office staff minin ngailut salam kahin bol uve. Staff ho hi damlou jeh a hung lou jong umin, thina kin a pang jong umin, ban le account section lam jong dalhah theilou ahi jeh a chu hung kidalha jong umin, hung kimsel pouving kating jong la tamjo kahung thei uve. Injo teng le staff ho jouse khatvei iloinu hi anunga sunga dinga lim ikilahpi nau achaina hung hiding hitah jeh chun, injo la gangthei lama langa hi lim kilahpi dingin nakigol leu chun phante. Nungah Hatneo hi tutua hi receipt clerk ahin, account section a atohna jong hi asot thim tan, government employee hila chu promotion khulang peh gei ding hitan, a pay scale jong hi sangtah hiding ahitan. Kipa ume, tunia hitobang program ahin gona mi tamtah Pathen mina ahin koukhom hi office atohkhompi hon jong kakipapi uvin. Ama hi mi ham behseh jong hilou, aham lou behseh jong hilou, ahoi bep seu ahi. Chule ham ngan behseh jong hilou, ham gang behseh jong hilou. Atohna jong agang behseh jong hilou, angan behseh jong hilou, ahoi bep seu ahi. Tuhin ama ji hin nei le office staff hi nungah thum le gollhang khat kaum nalai uve. Ti jong chu mipi hon nahe uvin lang. Tua nungah adalhah ho sese vang hi aham u hi phatah a ingailou le chu kimoh jah theilou, kimoh het theilou hi. Ipi hile, tunia kaloinu ahiloule katohkhompiu Hatneo in hitobang program ahin gon hi atohkhompi staff ho jousen jong kakipapi uvin, kakipapi nau vetsahna in envelope khat hin peuving kating. Chuchu director pa in hin pedoh intin, tuni ama minister ahi jeh a kei hung houlim kahin, apedoh hi aman hin pe intin, staff ho jouse jong chu chulanga hung leu chun phante. Lim akilah jing lai u jongle khut beh peh u te, kipana jal in. Tua houlim chu Pastor Paukhlun, Youth Secretary ahin. Nungah tua hung ding teni jong chu nungah ahi nalai lhon e. Worker nungah ni ati chu amani chu ahi e, kipa um in. Abana, kasei bangin DTS. Amasapen in, nungah Lamneihat Hatneo, Pathen houdan thenga keng neina dia lhahdohna kin gona hung pang ho jouse, keiho DTS minin, nabonchauvin Jesu Christa minin chibai kahin bol e. Nungah Hatneo hi personal tah in jong kahetchetna tamtah umin, toh jong EC office a jong kum phabep pi ana kitong khomin, mi fel tah ahin, thil hi mo bol maimai lou ahin, athusim hi kisei go le tamtah um ding ahin, ahinla tunin sei kago pon. Hijongle DTS jong hi eigel kho uvin, kangaichat nau lam jouse ahin, ama hi kakou teng leu hung kithopi jiuvin. DTS staff ho jong hin kangailu lheh jeng uvin. Tu jingkah kona chu kaboi pat noi tan. First period masanga hung loi, third period del loi. Hiche jouva second trip hung loi, third trip hung loi, abana jong hung nalai ding jong kaum uvin. Ipi jongle hiche chu keihon jong kangailut nau, kavetsah nau ahi ti pa chu kaga seidoh nom ahin. Chule kakipapi nau jal jong hin atoupi ding khat jong hi ka donate kabol u ahin. Chule a worker chom chom jong hi keiho staff khat le ni um kit in. Hiche keihon Hatneo kangailut nau, kadeisah nau jal a kabol thei sum u chu ahi ti chu kaga sei hin tin, kipapi um mong mong in, Pathen in tahsa le lhagao in phatthei boh hen lang, adeh in Hatneo hi Christian insung nomtah semdoh dinga nupha, nu kisonpi um, nu mantam hithei dingin Pathen in phatthei boh le ti hi kadeisah nau kahin sei u hin tin, tuhin loite ho um khamkham chu hung un tin, ana kile kit loi jong um tauvin. Hijongle hung ding jong um nalai ahi. Keini hin gift hung peuving katin na. MED Center, MED ho nakou jong pai ute. Kipa umin, phat hoitah Pathen in eipeuvin, go le daikai hijongle, tuni hin nungah Hatneo keng neina ding lhahdohna a kho phasel in aumin kipa um. Nungah Hatneo hi keiho Mission Department a secretary pa chu ading ding dol ahin, hijongle ama apaneo ahi jal in kei kahung dingin, eiho ECA department ding ahin, Pathen jal in mission hinna hatah in akitong in, statistic jong kiha khoi pen dingin katahsan in. Hichun statistic hile ipi hile, atamjo pia hi kasuboi mamau chu Hatneo ahi. Ama jong afel in, ijakai i demand jouse aphat chan in pe thei in. Hichun mission in jong envelope neocha khat pe thei hijongle, insunga dinga aga mamo deu ding, keima mission chairman khat hina in, amamo deu ding khat pe kanom un, hichu chu kahin pedoh ding u ahin. Kipa um kasan, Pathen in jong achena ajineina a phatthei boh hen lang, Pakai lenggam natong dingin insung nomtah semdoh ding kadeisahna kaga peuvin ahi. Tuhin Mission and Evangelism Departmental Committee ho, Central Committee a um sunsun hung utin, hoilai hijongleu hen, kinga utin, lim jong kilahpi utin, hile inom un, aum um hung leu hen phante. Upa Jangngam ahin, Reverend L Nehkhou ahin, Thangminlen, tengle Director pa jong hung jao le phante, Departmental Committee ahin. Kipa umin. Kei le moderator pa kahung vai gei lhon dak, conductor pan phongdoh in. Paigi ho kiphondoh jong hi kipa ding, kisuhjum ding ham tabang khat ahi jin. Tunia lou thei louvin, tohkhompi upa Jamkhogin Finance Chairman pa, anaopa Pu Thenkhomang, thi uma ka che lhon ahin. Midang le kaseidoh lou ding ahin, tehse ho chun ana nit u. Kipana le thina ho, kan ho kop lou ding ti ahin, tunia mou lomte hi, houbung upa te jeh a chu houbung upa ho, thupi sagi a khu, ajeh sa anit, adu ada, abei tai kiti jeh a chu, keihon chu chu kanit lou ahin. Achu songkhol vom songkhol kang kakipoh lhon a gari sunga moderator pa kahung kikhel thuthu lhon ahin, ngaidam kahin thum e. Chun, tuni hin, nungah Hatneo jeh a hung ding kahi poi, adang ho chu le staff ho chu ama jeh in, akhatna chu ama jeh ahipon, apa jeh ahin, apa hi, Upa Khaibung hi M Songgel Pastoral Area dinga Vice Chairman ahin AWC a. Chuchu ahin, chea chu kahung ding u ahin. Chule, Hatneo hi, ji kinei don ti kana ha sin. Chule, nungah dang dang ho jong hi, koima ngansi louva, pasal ho hi kho ahin, kum 60, 70 ho jong. Gari ham khat tol thei pon le, akimu mu jeng hin numei ho hi kalungkhampi ji hin. Chua hin, ama hin, ji kanei ding tai, ipi a napan dem nasei sei ati phat chun, nu le pa teho, chate ho result ngah lou kei uva, ahung soh kipa le ajing le admission dinga luchang khut le leu tabang khat ahung um. Ahi piang le chuchu reception lang ol le aman nakihol tan tin. L Jangnom hi khothah ahin, kahet kit lou le chea dinga ama hi dan thenga jini masapen jong hin tin. Chule haosa ten apat jeh a hi aban ban jong hi hung lamchang ding kinep aumin. Director pan themkhat sei ta interview nia hi. Ama hi vang khat anei tho hi mi athem ngam chang hin interview ahung final geiya pang thei athem ngam chang hin ken kathudoh khat ni tuin kasumil hin. Tunia hi lamkai masa nanui nui vanga ina mood fuh lou neo nouvin nan kote toh nahung kina ham piam khat le office a hung ho hi phatecha hi lunghang lui la na welcome thei jing ding hinam kati le. Ken kalunghang thei poi tin, alunghang thei lou chu tia um kit hin. Ahi tabang chun tuchan hi ana kimelchet i cheu si le hin anui nui na in. Mi bang khat ho hi anui nui ho jong mi phai poi ti um kit jin. Ahijongle tuchan a hi, atohkhompi ho director pa pat na phatseina ho jouse chu mipin jatauvin. Gollhang kihi le Hatneo jol ding ho hi nungah lah a kangap lal pen hin. Chu mi anopna jong kicheh, adan jong kicheh pa nui te, nui sesu ding anom ham ada ham jong kihelou ding. Katia loipa vang mi lungning hinan tin chi ngah ngah a, angah doh hi. Adoh a pat na hi nge tina ding hi kahet lou vang kum 4 kum 5 beh lut mai thei hin. Piang le kipapi min tuni hin apa tohkhompi na hina jal in AWC Area Working Committee member ho hung doh hitin, Area Pastor pa hi chairman hi in, ama in finance pa toh hung kikhot san in tin, chua pat in houbung pastor pan pedoh na hin tin, AWC committee ho jouse lungset tah in langa hung ding lhon pha inte. Lim kilah teu chu sei ngai poi, hung kigol popo la ban ban hung um nante, kakipah e. Kipa umin, houlimna, center lang hisah ma ina phondoh ho chu hung kichai tan. Tuin houbung phatna hin, houbung le department dang dang ho. Amasapen in kei conduct hijongleng, Kotsoi houbung in jong Hatneo hi, Pathen mina dan thenga ding jineina a kakipapi uvin. Hichun, akikan ding belpi khat kahin gonpeh uvin. Houbung secretary pa le aman hin choi intin keinin hin pedoh un kating. Keiho bana dingin Songja ECA Church Gosa nam leu chun kipa min te. Tuni Pathen in phat pha eipeh uva, chanu nungah Lamneihat, Hatneo, Pathen houdan thenga kengneina dinga lhahdohna kin a, Songja houbung mite ho jong pan kahung lah thei uva. Chuteng le, kakipanau seidoh thei a kaum jal un phat pha eipeh u Pathen thangvah in um hen lang. Mi tamtah hin, iti le, Songja te hung kikum hi diu vem ti hi, nana datmo diu kagingchan. Achesa phat, ningkum kum 2025, kum bul langa chun, Hatneo, Teocha, Lunkhothang teni atoh ahin, Songja khun ahung pemlut uvin. Houbung membership lingset in ahung lauvin, houbung member a sim ahiuvin. Hatneo hi houbung in kahom thouvin. Phatah in ati bang hin lung, ahilou le, alunggot bang tah hin, houbung a hin kipei man le, pan pat la man le, ti hi kangaicha lheh jeng un. Tua kamasanga hung ding se chun amanchahna lang uva hi hoitah a lungdei banga hi, kakimanchah khom man lou lai u. Kanga le lu chu iti tah le phat ahung ong in, khosung houbung a hin manchah idei bangin akimangcha thei dem ti hi kanga jing lai uvin. Tuhin ama kengnei dingin ahung um thei tan kakipah uvin. Keiho houbung in jong ngailutna jal in, kipana jal in kahung kalsong thei uvin. Tuni program hi ahitah chu, chilai khu houbung hi toh, Songja houbung hi anei pen, joina bol kahiuve. Houbung in kipana jal in, kengnei ding kipana jal in, thilpeh neokhat kape nom uvin, ken kalah jou teng le, akhanglai chanpi hon jong, phat ahin man diuvin, keiho ga kipe son uving katin. ECA Church Songja Khopi, Church Committee ho le committee ho aumcha sun chu hung uvin lang. Kipa vetsahnan Hatneo, houbung secretary pan thilpeh diu chu hin choi intin, hiche chung chuna Pastor Reverend T.T. Haokip le Reverend Joseph jong hung in lang lim kilah khom leu hen phante. Tua Pastor pan sei bang chun khanglai lam hon phat hin kilah jom ving kati ving, Songja khanglai hon jong. Nungah Hatneo tunia kengnei ding nu lhahdohna ve hin. Kipa thilpeh pe nom uvin ngailut vetsahna in. Seima phat chomcha kiumkhom sungin, lungna chimin jong man jong pan la man poi, keiho in, ECA office staff khat, khanglai member a kanei uve tia kana kiletsah lai tauvin. Ahung eidalha got tauvin ahile thomha aumin. Hijongle Pathen thilgon ahi mai intin, hia chu tohkhompi, khanglai chanbompi hon, kahom thouvin, kangailu uvin. Aum, phat chomcha aum sungin, mun chom choma um akihi jeh chun dei bangin aman jong, tha le junga, pan la jou hijongle, khanglai tohgon ho, project ho gelkhoh in, tichun pan nasatah in ala in, support eibol uve ti chu gaphondoh nom ahin. Hijeh chun ama jong hung vangphan tin, akengneina a minu lolhing hung hi dingin deisahna kahin phong uvin. Tuni in khanglai committee chengin jong ngailut thilpeh in thil neocha pe nom uvin, chuchu tohkhompi ho, khanglai committee ho chu hung khamkham hung doh uvin tin, chulanga nungah Hatneo in hiche ngailut thilpeh hi neocha hijongle hung sanpeh ding uvin Pakai min in kahin temme. Tuni tabang hina ana kinei jing ahin. Chule Pathen phatsah ahile, akilopna jong hi, Kamkei lon lam peh hi gam hahsat lai jeh a, hilai hi khosung a paneo um ahi jeh a hi, hilai muna hi kimang kit ding ahi. Hijeh chun houbung phat jong chu kihon gun tah tah in lau ahi. Pune hina tabang a na. Chule Songja jong chu Hatneo hin phat ichan ham khat hi membership hi ana nei a, ahijeh chun ahin la ahin, tuhin akhotul houbung secretary pa ama phat ana peu hitin. Houbung phat hi kasei banga, houbung thum tah abah vang chu ama dinga hi houbung mi chi ahi. Hichu kaga phondoh ahi e, houbung L Jangnom secretary pa phat na peu te. Houbung in itobang thuron ahung um in. Houbung neocha kihi jeh hin, thilpha bol ding tamtah akidei ding lah akibol jou pon. Hijeng jongle department tin akikihou khom in, chua chu neokhat kipa thilpeh kahin pe diu hin tin. Chubana houbung hin itobang kin gon ahung um a chu, Khosoi lang hihen lang, lang hijongle, lekha ho ana kitah in, hiche ho chu hin tin, Hatneo seiphatna ho, houbung in seiphatna ho hijongle, hiche ho jouse hi, tin lang hin simdoh da jing kating, Khosoi langa houbung secretary pa nunglah, ante. Tuin houbung in kabol thei sun u chu, Hatneo hung kan tin, lop khat kahin pe diu ahi. Kipa umin, kasei bang houbung phat hi adang houbung jouse kigong thei lou ahi jeh in, adang um neo katahsan pon. Hitia ma houbung level a um khat jin jen amai le, ajou teng le lang in kihetsah le hon phante. Tuhin houlimna adang dang kiti ahin. Amasapen in, tunia Hatneo apa in atohkhompi HPC General Headquarter ho phat na peh utin. Amaho kichai phat le group san um dingin, KGM Koinungia ho, group ho jong group san um un lang. Chule, phat hin thum hi, Pu Upa Seisat ahin, chule Upa Thongsat. Sat na sat, ngen an sat thong an dam ka pu. Mani houlim ding ana kigong hen lang. Adang koi tobang houlim nom tin ten ama jong le, phat mo hon tho louvin, kihetsah tho lou phat te ti chu kaga ti mi hen lang. HPC ho phat na pe masa u te. Ahile hitobang program hung dong doh a, nungah Hatneo hin, insung mite nahiuvin, houbung mite nahiuvin, nabonchauvin HPC General Headquarter minin salam kahin pen, kaloi ho jong HPC tohkhompi um sunsun langin hung jing lou chun phante. Mi jat kom bang bang kahepon, keiho jong hi kaboi lam lum nai le, hung toh, hung lou toh, kana um uvin. Hijongle, tuni hin, kin chom chom kaboipi u jong hin tin. Hichun adang tampi kahung jou pouvin, kei toh Thangmang ama hi, tule tua Vice Custom and Culture HPC General Headquarter hi pu pu hin, keini bou kahung phan ahitan. Kei hi kahin le, tule tu hin, HPC General Headquarter, General Secretary, panmun katu hin. Jole nei hetlou ding jeh uva, kaga kisei toh hin tin. Atah le tunia lai muna kahung lhah nau hi, thil dang hipon, tohkhompi, Upa Ngamkhokhai, Khokhai hi, tule tuin HPC General Headquarter hin ama panmun hi, Finance Chairman jong kapohsah uvin, atah le, houbung upa hina toh lhonin jong, moral and religion lampang hi mopohna eilahpeh u ahi. Ama hi keiho dingin iman tamtah eilah toh lhonin, kum sunga dinga jong kineppi umtah khat ahi. Toh lhonin tuni kahung lhah nau ahin, Keiho HBC hon bol thei chun kanei u chu, ipi ham tile hitobang kin le dong ahin, kache khom jiuvin, bel tang khat hi kaga pe jiu ahi. Hitobang a chu tunia jong hiche kan bol ham ding hin tin, start le, hilai mun program kibol na hin, keiho jong tohkhompi na jal in pan tampi kalah nom uvin ahin, kana la thei pouvin, kalah thei lou nau chunga, eina hethem diuvin, kahin seidoh nom uvin, hichun tuin kipa thil hin tiuvin katin kan pu ta lhonin, nungah Hatneo, ama hi, themkhat ga toh ta ding leng, kaseidoh nom chu, Facebook account a hin, Hatneo Haokip Guite, ti khat hi ahin jih khan, neikhat kakimu la tu in office a. Iti kaji na nei na, Hatneo Haokip ni, ti Guite, na pang e kati le. Kanu Guite hi jeh a, Haokip Guite kati hi, ti chun eihil chen le. Kachun kangaito le, ipi ham thilbol dan hi them tah hi ding in kaginchat in. Tuni hin, hiche nu chunga hin keihon jong, ipi ham, U Khai hung ding hen lang, apa jal a kahin pe u ahi jeh in, apa in receive in tin, tah le abanin, achanu pa ache le pan te. Ka houlimna phat hi nom tu, Pu J.S. Govind, Secretary Pu. Kachaina hi. Kachaina hi thu chu tham tile, kahung lhah u ta lhonin hi, HPC General Headquarter hon, katohkhompi pa Upa Ngamkhai, chanu hi keiho cha bang jong kagel u hi, chu Pathen akeng neina phatthei boh hen lang, hamjang phatna pe tahen, ti kasei nom e. Abanin KGM. Amasapen in tuni lhahdohna le vangthum kin nei thei a eikoi u Pathen thangvahna kahin pe masa in. Nungah Hatneo hi Koinonia Ministry a dinga member masa loi ahin, chuteng le, Social Department, Prayer Department ti ho kana nei uvin, lamkai a kum jat ham khat nei pohpeh uvin. Chuteng jongle Executive Committee a pan abana, Finance in jong kum jat ham khat eipohpeh uvin. Pathen phattheibohna jal in ECA office langa tohna thamna ahin nei jeh in, dei bangin, ikimang khom thei tahih jongle aman jong agelkhoh jingin, hiche toh kibang chun, Ministry in jong apanlahna ti ho hi akisumil poi, tunia, adeh a, maban a, houdan thil a nei dinga hung hi Ministry in kakipapi mama uvin, kakipapi nau vetsahna in keihon jong, Sodeh jongle phone khat in sil kit ding katin, mai lama Pathen in tahsa le lhagao lama ha jong napui hen lang, mangcha jing hen, kakipah uve. Upa Thongsat. Pu Conductor in phat eipeh, kipah lheh jengin, boina chom chom jeng kahung vai ding jeh in, jongle. Tunin, kanaote ni, team katin, Upa Ngamkhai le, pai dingin, angailut tah lhon, achanu lhon, houdan thenga alhah lhon hi, kipapi mama jengin, Hatneo hi, tahsan dola chu kachate hijongle, office a che phat le golcha banga kakiloikhompi jong ahin. Kei lunggel a chu, kei chanu Chongneo hi kilhah phat le Hatneo hi a witness a man ding kati chu. Tahtah a. Ahile BTS hon kei het louva donate nana bol hi kangodam poi. Thingnoi a case kabol sum kakihol le. Kipah lheh jengin, hetlou tah jongle, BTS hon donate nabol uva, tuna palai a kahi, kakipah thotho e. Hichun thu tamtah jong sei ding kaum pon, naote ni chunga, chuteng le Hatneo chunga, kakipah vetsahna in, thilpeh neocha, thilpeh katin. Thilpeh jong hi kan uten, Ki bol ki hom nung ke pon sana dong kam la bom ham nung ke poi. Bom ham ya pu ke yong la thi nu ai me ye. Haneo, ni lang. Pa Seisa. Abana dingin Pu Lungkhomang. Masapen in tuni Pu Hatneo, Pu Thanthemma, Zilena, Kinmun ho. Igam inam ho, ijat chom chom ho jong le, Sikon ho toh sum ho, Kinmun ho ila, ita nama lo lim thei a. Phat ho mang thei a, i Pakai Pathen thangvah sang pen ka kap thei ahi. Tuna tu Hatneo, Hatneo hung kalsong. Sa le langa, tua sa le langa, ho jouse, na kon sa u ken jong. Hatneo pa, hi na sa le, na ka to ho jouse, na kon sa u se bai kan jong ahi. Tuni hin, Hatneo, hitabang kin, aman hi kipapi he jing. Tulai i gam sunga, hitabang Christian soul revival, man dinga kilom tah hi, loi khat in inchen hahsat ji ham. Ahilou le jat chom chom jen mang thei lou tamtah um jong le, Hatneo in hitabang kin aman thei hi Pathen sa hin jong la an tuk ma an man thei a. Chuteng le insung mi a tu sa hon jong, ana gel kho hitabang hi. In loupi tah an toh thei ho jal in jong, amaho chunga Pakai min in kipa thu kasei ahi. Kei ka le Hatneo apa hi, katupa ahi. Katute hi, keiho insunga kinin, ka insunga kanite a pat in, numei insunga pungdoh hi 21 ahin, 21 lah a hin katuteu, atamna pen Khanghaite hi, tute hi pasal sagi, numei thum ahi ding, kipapi kasa mama ding, aban a. Pu Thanthemma hung atong hi, insunga dinga, tute a dinga tamloi chu kihi. Pu pa khat min, pasal pa, pasal khat, neo pen amin, chuteng le Hatneo in. Hitabang hung lam ana ahin tong in, kipapi kasa mama jing in. Eiho tute ho atamloi ahi ti chu la pu min lang. Chuteng le tuchung hin, apute hin atong in, khosung a jong. Ka in pe soh kei in, kaboncha in pe lou pon, insung in pe lou hijongle. Tuna hi, amu thei lou ngam cheng kahi u hi. Ajeh chu ipi ham jani a hung suh ding chu, thinglhang a go a chu jin keiho lam passenger ache lou, ahi jeh chun, khosung mi ho le, hung thei talou, chuteng le hung thei lou jongle, iche beh chu hin polo ti ding hi khatcha kei to thei lou a. Um chu kahi in kei hi, Ningthoukal kali pa kona kahung jeh ahi, ahung jao thei pa chu kahi in agang pa ka chu. Kahi jing tuni Hatneo, hitabang kin ani na sung hin. Kakipah lheh jing tuni hin, api hung hen lang le thilpeh hi. Ama hin akilom tiu, atunu hi, pon silam, pon diham, ba kilom ta dia pia. Api le kilom le hin, ana kihin. Pasal ti jen pon hin saya, ada silpi ding ngom ngom chu, kilom mo ding dem kati kati le. Thil dang dang, yum bia som, jat chom chom, kipa thil ta pi ding um jong le. Tuni hin ka gel, kong kigel, si thei lou pen. Vannoi leiset pumpi mang han nang hi jong le, amang thei lou pen. Vannoi leiset pumpi bai chi na thil na thil jat chom chom thil bol thei jong le. Hiche jouse sang thil bol thei pen chu Bible ahi ti hi kahin gel doh in. Jesun chu kipe le lom pen te ti chu. Kipapina jal a kahin pe doh kahin kisei hi. Bible la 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 ding pen ahi. Thah tah kahin la ahi tunin ka hi. Hiche office a aman tam pen tah kahin la ahi. Hiche hin ima jouse insung semphatna dinga pha. Lhagao tahsa dinga, sum le pai hona dinga jong thil jat a, hiche mangcha natong ho jouse hin imacha pha le lhinna le hahsatna neipoi ti pen. Jesun tuni hin tunu hahsatna chu kipe hen lang, hiche hin mangcha hen lang le alhinna insunga ijakai thilpha tamtah polutna hinte ti chu. Kei la jai se, kipa thil ta, kahin kisei hi, in, ama chila tente, apun kadeisahna bangin, insung maicham a man hana manchahna, a insung tahsa le lhagao, alhunna gamsung semphatna manchah thei dingin, Pathen in phatthei boh hen, insung Christian insung, tuta simdoh u, pilhing tah hung hi thei dingin Pathen in theiboh hung mang sah hen ti hi. Tua houlim chu Pu Seisat, Upa Seisat, songkot haosapu ahin. Hatneo apenna pa te lungmanna ding pa, mipu pa mong mong ahi e. Abana Pu Gunkhomang. Pa amen. Ande pa in, ha in pi a, hitabang ha kan ta. Eimusah u Pa Pathen thangvah in umhen lang. Athilpeh a chu imacha ahipoi. Kanao in gel le, upan jong akilom dom in bolpeh le, pha ham, ti jong chu agel mai thei. Athilpeh a chu reception a hung kapeh thei hin, chang khat chang ni kasei nom jeh a chu kahung ding ahin, seisot pong kating. Tunin kakipah e. Ipu ipa in, tesa ho in, inu ipa thungai chu ana lo peh e, ti hi tunin kanao in. Nu le pa thungai a tunia mi jat chopkhom a, na lo peh peh pa mi jat i chopkhom jeh in, ama chunga kipa thu kasei, ama jal in Pathen kathangvah e. Kanu le kapa hi mi lolhing tah, nu le pa lolhing tah, mi haosa tah ahi tin tunin kaseidoh nom e. Ichate mitso uva le nu le pate kipah deh lou ahi. Tunia chate jouse mitso soh kei dan a kamu jeh in kapa le kanu chunga achom beh in amani chunga kipa thu kasei, amani jal in Pathen kathangvah e. Khat in kasei in, nei le gou tamtah kapa hin lamdoh intin, a lakhpati, a crorepati hijongle, achate nei le gou lam ve thei asemdoh lou a le, leiset chunga vaicha pen ahi. Tuni imacha nei hijongle, achate numei cheng, na lo peh ding a kingaina nei thei a, achapa khat leng leng hijongle, nei le gou lam ve thei a, asemdoh le leiset chunga mi haosa pen ahi tin kangai. Tunia kanu le kapa, amani chunga avel vel in kipa thu kasei. Lim le chang in jong khel ane ti bang, keu insung khel a dingin. Hitabang program phatseh a, khang khat a, khang ni khang ja nung khat a jong mu thei lou. Tunia hi, kanu le kapa in lolhing tah a, chanu chapa te ho, achapa jong dan theng in ji nei. Kanao in jong hitabang hi nu le kapa, nu le pa in hitabang ngaito jongle, insung min ngaito jongle, nang nanop lou le thei lou. Nang nom lou le he nu le pa anop lou le thei lou. Pathen thu a communication, insung thu, tahsa le lhagao a kihouto chan a insung program min bol a, hitabang hi insung a nabol u, hitabang nabol u kavet lai. Tunin kakithang etpi lheh in, kanao Hatboi chunga. Tun tu vante nung a tunia na upa kakithang etpi banga hi. Nakingaina a jong kithang etpi thei dom peh thei dingin, hinkho mang dingin, avel in Pathen min in katemin, seinom tamtah na, hichan chun ngang kati. Najineina mun ding hi mun kadoh le, thinglhang a peh, ati jeh uva chu, thinglhang a chu dap tei ding ta se ken, blanket khat kan choh ding ahi. Hia chu, naloipa toh nomtah a nakisil hon phat le, kei nin geldoh jiji hon. Amasa in tabang phatpha eipeh uva Pathen chu thangvahna kahin pe masa in. Kapa mina phat mangte kahi jeh a chu kapa mina kahin thum ahin. Kapa hi, kapa le kanu hi tua hin chilanga hin aum poi. Mun danga um ahi jeh in, tunia Kimneinu apa hi ahi ahile. Kapa Khai hi ahi a le atohkhompi eina lungset a, atohkhompi, genthei ni lang kipan hijongle, kapa hi min phat jing khat ahi jeh in, keini jao thei hon lou ding hijongle, nang beh nang ding ti ahi, ti jeh a chu. Kei jong mi lah a ding khat jong kahi poi, chujeh a chu tuni nikho hi kanu le kapa thakhel a hi, Kou Hatneo gollhahna hi kahung ding ahi, loupi tah hi jongle, kipa thil la neo khat kahin pe nom jeh uvin, Kou Hatneo jong hung dingdoh intin, keiho insung mi in jong kabolpeh thei sun u, kahin bolpeh diu, chun aman jong kipah tah a eisanpeh diu, Pakai min in kahin pe diu. Tua hi tahsa damlou a gam chom a kijen a um ahi e, ta ho kin. Abana, Pa Jangkholam Sijang. Kei kun ngai den ding jong kana got lou hi. Reception a kana bol ahi ta. Ahinla ka ngaito to le, kahung kigel gel le, kilen ta le. Tang khat tang ni ve. Seilou in ka nom poi kata. Kahung ti ni. Ka kipah behseh e, tuni ni pa ni. Ka ngaito ahile. Kei jong apa hi le, upa Ngamkai le, sotna tah a ka kihet mang ahi ta. Kei jong ka ngailu in, ama jong eingailu in, adeh dia Sijang a chu, ECA houbung kihondoh a chu, akipana chu ka gel a ka mit a kilang ding. Kipah behseh e. Upa Demang le ama kipana chu ka ngaito a le, ka mitlhi a kilang e. Chule Hatneo hi family sponsor ka bol a pat na hi, ama toh in ka kimuto le nop ka sa mama jing e. I lhun masanga khu theipi in pe masa e. Don ding theipi khu in pe masa e. Ahile, ajou louna vang chu, kei jong GPay a ka thot ahitai. Kiche che ding kei le, ala chim chen, atheipi kiham man be chen le kati. Achu GPay a ka thot. Jani chung chun, ken jong ka ga che kit, ka ga che in. Hania ding chun, family sponsor chu. Nga nga ta bou in 1000 ka pe. Ka sei na pa hung in ka, upa kong in ka ni hung pe. Ka ti. Ai ti chu, ti ta chu. Hepa, akit den jong le, nong kit ding kei le ti. Akit le va chu tou jing ham, tou lou ham. Atha tou lam, ama tou jing ham. Pi jong hi ka boi pe kit. Chule, an tou jing jong le phan tin. Ahile, tu chu ahi ka ngaito ahile. Apusal ding te hi vangpha ka sai. Ahinla gampha ka sai. Ken nei na. Ahivanga tulai hi gamla jouse jong phai tulai mai ta. Khoi jong ka sa kit na. Hichun vangpha ka sai pasal ding te ho hi. Itobang ahi chu ken ka he lou in Hatneo bou ka he mai. Hatneo ve kipah jing jing in. Iche jouse khun kipana mel, lunghai mel uvin. Hichun sapten kipah jing kiti, hinkho sotna ahi ti chu. Hichun kipah jing jing ti ham, smiling face ati. Hiti ho hin, hinkho jong asot in. Damna jong um thei ti hi ahi. Hichun, ajinei a lhunna ding te ho hi ka ngaito ahile. Vangpha ka sa mama jeng in. Hitia numei phatah. Smiling face ti vel na. Toh hung kichen chu. Mi vangpha nei chu. Na jong double double. Le, chukit teng le. Akho a jong le, ka ngaito ahile. Ati dia, kichen marriage bol kiti hi, thil nom ahipoi, thil hahsa ahi na. Thil hahsa tah ahi marriage bol kiti hi. Ajeh chu abang khat in, abang tulai ding in marriage tiu la, sang tah tah vel. Lhana kiti ho vel sang tah tah vel bol tan. Avaisa tam lon, anei lou i ham da ta na i ham tam lon bol. Chule, ati dia hin, mipi tamtah in ka kipah e, boi damsel le ta kibai bu kiti hi. Hiche hi athona mang lou hi ti kei lou ni. Hichun, jinei nu, jinei pa, nupa teni. Teni jing lang le, nupa hung hi ding ahi tan. Tuna hi, anumei nu hi, anei hi mipi jousen, chibai aboh hi. Atam lou na, ahung jousen chibai aboh hi. Vangphatna chu chang ding ahi tai. Akit ding le ani hon a. Chibai hi mun nia kisan kit ding ahi na, vel nia. Ahi chun vangphatna lentah hi hiche mang uve ti hi ahi. Chule, kasei kit nom khat chu, numei hi, numei le pasal hi, a marriage ahung kichen le, abang le kichen jou le ahung kila pai tan a. Kakhat a kagel ding teng, oh, akila mo lou e vang pelo. Akila mo lou e, aphatchom lou e, ti bang hi, hung kigel khai ding chu vang na. Ahivang chu chu hilou e. Hichun marriage bol kiti hi, khonung tin chan dia vang hi vang ka nau le ti. Jong seidoh nom uvin ti teng le. Numei kiti pasal kiti ho hi, ati ta pasal in. Ga kiti le, na kiphat se jong ni ti mai ti min ati. 1979 April 25 ma marriage kabol ahi. Pastor Thangnang, Pastor Thangnang, marriage kana bol ahi. Ahile tuchan geiya hi kajinu kabu. Houset le kinah ho vang chu alou thei lou um sa hi. Ahivang tuni chan geiya hi ken kakhut kakhut a nai. Kum 50 kalhinna ding hi, kakichen kalhon kum 50 lhinna ding hi, kum 3 vel vang hi. Tuni chan geiya hi kakhut kalha nai uve. Pa Jangkholam hi Sijang ECA houbung neidoh theinau mapu khat ahin, kipa thu seiyuvin. Abana houlimna hi phat thum ni bou umtan. Pa Ngamkhokhai, ajolpau S. Phaipijang ama hintin, achule achaina a Pa Thangneo, Moulamte bepa ama hung hi ding ahi. Tun Pa Ngamkhokhai Phaipijang na kou te. Hitobanga chanu pha Pathen in eipeh u. Kajolpa a kona hitobang Pathen loupina domsang thei, phongdoh thei chanu phatah eipeh jal uvin phatna sanpa Pathen kahin thangvah e. Kei hile S. Phaipijang a kahin. Ken jong chanu thum kanei in khat jang tobang hi aum pon kagel lai le. Tunia chanu tobang kin loupi tah Pathen choisang dinga hung kigot thei hi kagel lai. O, tuni vang kapan tei ding hi, seithei um, thu chomkhat kasei tei ding tah kahung hin. Hiche toh kilhon chun kajolpa hin jol tampi kinei jongle koima eingailu eikhohsah lou chun, hitobang ho hi program kin nei jongle eigeldoh lou hi. Ama kakho a hungin ka in ngel a hi kahung peh. Hichea chu kahung pehpeh na pana chu ken ipi kapeh dem, achanu ding hitai. Kagel, kagel, kabol thei pen a, kakhut suh chu hi, kasah pana, kamu na pana chu. Tunia hi chanu dinga, hiche hi, tunia kabol thei sunsun chu, kapuma kahung kipeh tauva kahin gel a chu kahin sei hintin, Pathen in phatthei boh intin, hiche touna hi insunga nomtah a tou ding, aman jong a mission field chu alolhin theina dinga, hiche kahin peh ahi ti chu keima kahin seidoh nom hintin, kakipah e, tuna man hin lahpeh ta. Phat phatah eipeh u Pathen thangvah in um hen lang, ahung vai gei le tauvin. Ajeh chu tuni hi executive member u, finance secretary pa, a upa jong, Monom a thi, chilai a kache kit u le. Bana jing rally ding jeh a, press release ho suhtoh ding, poimo nalai kahin suhtoh pau le. Chilang program dang lou thei lou, lang te nai kit le. Lang hi hung vai gei diuvin nei hethem uvin lang. Ipi jongle tunia, Pu Khaibong in, chanu hatna kina in ko hi. Pau min, Pu Khaibong hi, to KIC a dinga, chaplain ahi, KIC member ahi, kalhona chu, tinna nei u le, keiho jong lou thei louva, executive member khat hina chu, hung kalson uve. Chule, achanu lhahna jong, hitabanga dan thenga jinei thei ding, chanu, hoitah khat lhah dinga, Toh na um a Pathen in program te ho hin ta, ei chepi jiuvin, ti lang. Tunia hi kan ta sei pung kating, Pu Khaibung, KIC Executive Member hina a, ka ngailut nau toh. Alhahdoh ding achanu, akeng neina a, hamphat ding toh. Agom gom a dingin, ka ngailut nau sa dingin, KIC ten, belkat, kan pe nom uvin, chuchu ka lou han sei tin, chuchu kan pe chai le, keiho phat chaina mi hen. Amasapen tah in Pathen ka thangvah in. Tunia hi, moulang te hi ga kiding khel hih jongle, hithei ding hih jongle, ina sei ma bang uva chu. Nungah melhoi tah. Amelhoi seh hilouva, Pathen gingtah khat kakipui diu chu, kipa thu seilouva dalhah ding chu mipin jong nei oimo ding tahsan umtah ahi jeh a chu, kahung ding hamham ahin, seithem a hung ding jong kahipon, bolthem neitah a hung ding jong kahi dehpoi. Amasapen in, hitabanga, nungah kitup tah le, feltah ama dinga apenna anu le apa tua keiho in pi le pu tia kaga kou thei hi kipa um kasa in, keiho a dinga phatah keicha eina keppi jeh uvin kakipah in, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Hiche kit le, khosung vengsung hon jong midang in hung sukhante tia keiho a dinga phatah a eina keppi jal uvin jong kakipah uvin, khosung mite jouse chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Kalunggel nasatah khat ama hin eina chothou khat aum in. Chate lah ama toh suhto thei kanei pon. Naote lah kanei kit pon. Mo a lah lou ding chu kamai tame tahi. Kalung kana gel lai ahi. Kabenu le kabepa in mo idoh diu ahi, ahung ti lhon in ahile, koi diham, koi hi diham tia kaga doh le, ECA worker khat ahin, ECA office a um jing le. Hei, hei, alim gangchal in vetsah ting. Kaga mu mo chun, kakipana ajat chung le, cha doh ma che loi loi jing ding chu kanga le. Ajeh chu, hitabanga ken jong i insunga lut dinga kana gel khat, kabenu le kabepa in mo a lah ding ati lhon chu kakithangat in, kakipah mama jing in. Hijeh a chu che kal kal hi kanga le la. Hita chu chapang ho in anu amu kal anga lel bang uva hung nga lel jing a chu kana um ahi. Tuni a hi keiho in, nungah Hatneo hi Pathen jal a ahina jouse toh kipui tha dinga kaga um thei ho hi avel vel in Pathen kathangvah in. Tuni a Hatneo ngailu jal a mipi jat hung kikhom ho jouse hi, mun gamla tah jong ahipon, ilopna ding u hi, jing le mo ilopna ding u hi, alhangcha, hilai agamla jo a bon, asah nung jo a bon, mi jat ikisuhto thei uva ahi. Jing jong le, anoi jet ahin, jot bailam jet kit le ta. Chi sanga tamjo hi, ikisuhto kit ding. Tengle tuni a hung jouse jong hi, nabonchauva thasel hi la Pakai mina, hiche mo lopna program kin a hung lha dinga kahin ti ahi. Tengle achaina keiyin, conduct pa chunga kakipana kahin phongin, phat kaga thum le eihin pe in. Chingthei tah in eihin pe in. Apatna langa chun sei in kathusei ho hi min ahin lam ding hi chun. Ahin khen, ahin khen in achaina kei in eipe in. Kathusei ho hi ahung jouse le aja jouse in nasuhmil lou diu ahitah jeh chun, kakipahna asang dehset in ahi. Kasei khel um le Pakai min in kingaidam u hite, kakipah e. Kipah e, houlimna adang dang kiti phatna mi tamthim hung houlim tauve. Phat sao jep mang jong amin, chomcha kitup tah mang jong amin. Phat mang ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Amaho kakou sunga hin, kei jong kading sese pon. Kakisapsah kahi pon, phat louna dinga chu competition, serial number kou ho vang kahin kou tho jing ahi. Tuhin program a keng nei ding nu phat hung hin tin, nungah Lamneihat, Hatneo, ama phat la dingin nakou. Apha eipeuva, tuni kei phat eiho chan geiya eipui khama Pathen amasapen in thangvahna kahin pe in, hin tam sei lou ding kahi in, hin kitam sei le kasei khel ngen hung um ding ahi jeh chun chomcha bou kahin sei ding ahi in. Chule tuni hi kahinkhoa kangah lel pen nikhat ahi in. Tuni ahung khom ho jouse kamu ahile, kakipana sangin kangah lelna jouse jong ahung le loi in lung kalesah in. Tengle, seilou ding kati ahi in, seilou ding chu ahung ja tintin in. Kaneo a kana hi pasal kana hi nom ahi kei hi. Pasal hi ding tua hi kaning a kitam mama jing, pasal kahin chang ta jong kana kivo. Hitia chu hin thu kahin man lai in tu jong gal ahung le. Pasal jouse training ho ahin bolsah le, kapasal hina jouse chu ahung bei pan in. Chule tuni hin, numei kahina a, tuni a, kangah lel pen khat ahi vanga tuni, kaloupi ni ti ding tan tin tuni, muthei a, ahilou le, hitobang phat kale nei kit ni, kagel le, kanumei hina chu kahung kipah dom kit in, chuchu kalunga um pen, seilou ding kati hin sei, kahin seidoh hin chuteng le, ahitah jong kathanom lou hel hin hiche dan ho ti ho hi, kaloi ho in gal ngah ding, i ding ati uvin ken chu ho tahtah jeh chu kanop lou ahi kati in. Kana ngah lel pen hin tuni in, tuni a kangah lel pen khat jong Pathen phattheina kachan a, mi ahung ho hi, meimei hipouvin, ana sa thei mama jingin, tunao ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tunin, kanu le kapa le insung mite ho jal in, chu hi boltoh thei a eikoi jeh uvin, amaho chunga kipa thu kaseiyin. Tengle, kasei kit khu chu ahile, mi jousen hung kap hih in atin, kap nasa hinge kati. Kaloi la kan sah le kaloinu jong ahung kisei. Pathen jal in, nungah hinkho jong nungtah in kimang tah in ipi kikap ipi ding ham kati. Kap lou dinga chu um kahi in, tuchan hin kakap nai hi in. Chule, insung mite le kanu le kapa chunga kipa thu kaseina bana, ana um talou kapi te, kapu te ho jouse jong tunin kahin geldoh in, amaho jouse chunga hung um tahi jongle kipa thu kahin seiyin, chule amaho jal in Pathen kathangvah e. Tunia eihung phatpeh ho jouse adeh in, amin sei leng, office kalhun phat le kei min nasei poi ti hung um ding ahi jeh in, amin kasei lou ding ahin. Kin kipatna patna ahilou le tunia hung kha ho hin nang ahilou le, abana chan ho dinga, eilhahpeh ho jouse. Chule, gasei doh ngai leng kaken ni kisan ahilou le in khat a ding chu dimset kanei hitai. Idoh nai tah tah, tong nai tah tah ipi e. Dimset in, khat in ken kai kahop le, kai kapen chi dining table le, chi dressing table le, tai kati le ba ni. Amaho jong kipah tah in, eisem kit uvin. Dimset in aum in. Hijeh chun kin a dinga bul a pat na, tha le jung a eipanpi ho hin nang, gift thil eipe ho hin nang, ahilou le ipa jouse a eihung kipapi ho jouse chunga, kipa thu kahin seiyin. Kei le tuni hin kanu le kapa hi kei kin dingin, kisalao tah in hinkho amang in, kei na, amani hi tuni hin, koima toh jong koima lungdong lou, ahivanga chu, tuni hin kipa thilpeh hi, ni kahin bol nom in, adang ho chu ka insung mite hon hin bol tauvin tin. Tuni hi June 18 hi, kanu le kapa kichen anniversary ahin, akituh chan in abui cheh chu jiuvin koiman jong geldoh mai thei, geldoh talou mai thei ahin, ahinla tuni in, kanu le kapa anniversary ahi toh lhon in amani chunga kakipana le jabolna, gift khat kape nom in, chuteng jongle tuni eilhahdoh u ahi toh kilhon in eilhahdoh na ban uva chun, nu le pa, thah nei kit ding kahi jeh in, amani chung toh, kipa thilpeh kahin bol ding, chuchu, keima kin hung hin tin. Tuin kanu le kapa hung dingdoh in tin, amani hin, von ho imacha dei ji un pon, sum bou a dei ji un ta. Kan tok ma kan pu ding hin tin, amani anniversary kipana, sana, kan tok kan pi un ti le, hung dingdoh un le ma ke. Tuin amani eilhahdoh hon le ki free ding tam ti hi a. Tua hi, a strict jo chi hung hi hon tam, ti le hon chele hi nai. Strict hon lou na ding in. Anu le pa a kha ding te ni na. Amani na dei chu le hi nai hon ko in hi jong le. Jabolna a, thilpeh neocha kape nom e. Ei hung dinpeh hon le phante. Minister pa in adei dei asei kha ti banga chu, koima dong lou hela kadei dei kan kibol ahi. Bol phel lou le Pathen min in ngaidam kahin thum in, mi jouse, tuni, chuti lou in, reception langa khu, jao lou hel ding in personal tah in, He Gangte dang mu pa jen hung dim. He pa kati jin. Ama jong jan ha chun chini bong noi cho le ding in tin, eihin thot in chini bong noi cho lou. Kei a ding e kati. Ei ko te jong ei na he pi nai chu chu ka kikoi na ne ti chu ka. Chan chu keima ma tan ni ka. Hatneo, dinpi theng tai na ni. Vetton nung masa uvin thil na thei tah ahin na. Ama jong Pathen in thangvah uvin. Phat hi achaina dang i gei u ahitan. Tuni hi, van bui khat jong ka kino thu ahin. Phat hi, pung khat makhai jong ding nai pon. Inneite hin ankong. Jan hi langa pat na chu jan a gancha ni pha tuna ni lang pha kit u. Thupi tah a bol u hin. Ankong kiti ni le hin, lang pet 3 PM kiti hin. Tuni vang 3 PM vang hi pha lou diu ahi. Kimachai diu ahin. Nanga ham ham u tin. Tua hi phat anu kha lang ahitan. Insung mite phat na. Upa Ngamkai apa phat na tu ka leng phat ti. Masapen in phat pha, phat hoi eipeu a i Pau Pathen kahin thangvah e. Chule tunia, adia, mipi maiya, kipah tah a eidinsah kachanu Hatneo, ama chunga jong kipa thu kahin phong in ahi. Tulai hi, adih in, gol le mei hat lai ahi. Keiho jong katiu aja mama jengin. Ahinla kitun tah tunia hi, i program te ho ichai lou uva, go hung ju le vang chu thil chu mani. Tuchan geiya, go le mite ho Pathen in eivenbit ti jal un Pathen chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule tunia sah le lhanga eingailu a hung kalsong ho, pastor ho, upa ho, chule nu le pa te ho, chule tohkhompi CSO ho, tunia chulai muna keiho imacha hijongle vang, hiche lai thinglhang kona dimset a iga kikhop thei u hi keiho jal ahipon, nami lungsetnau kidang tah kachan jal u le Pathen phattheiboh kachan jal u ahi jal in, hiche ho jouse chunga, nangho chunga le Pathen chunga kipa thu avel in kahin phong kit in ahi. Hatneo hi ahina a jong chapang class A ahiloule nursery hin sim ho chu iga thah ahile, ipi ham lungthim nommo tah in langa kile ji ahi. Akao toh amao toh um ji ahi. Ama vang chu chuti chu um naisai lou ahi. Aneo a pat na chu aloi hon mi akichen un man paka kikui ahi. Iga thah lut nai le kichai jin, upa hi le in room sunga atouvin. Aloi ho akao ji le ama hin ana lunglong ji pon avoh u ahi dem. Ama hi kidang tah khat chu ana hi e ti chu kaga seidoh nom hi hen lang. Chule ama hin ji anei talou ding ham ti chu keihon kana kilunggel u ahi. Ipi jeh a ji nei um thanom ham jong kahepoi. Adeh in, kanu kapa hi alhang lha tan. Thina man anei le kei noi lang kasuh ding ham ti hi agel kha khat bou ham. Ama hi, hitia chu ji nei ding jong hi gel behseh lou. Chule keiho kisim dan hi anom anom jing. Tuni chan gei ajon jong asei nan. Lo ijat asan ham jong kihetpi lou. Lo asan phat le, abang le, kei koma hin, yo, 1000 2000 ipe ji. Anu jong hiti chun a bazar kaina ding ape ji. Keini nupa hi von ima hi imacha ding jong kati hon lou ahi. Von hoi hoi kivon ding ti ho jong hi kalung hon a um lou ahi. Hijongle, ama hi eigel khoh pen hon chu ahi kit in chate lah jong. Ajeh chu ama hi aum sot pen ahi jeh chu. Tua hi ama, tulai hin ajouvin Songja lama houbung te ho ahung houlim uvin. Tulai hi refugee kitam in, ama le ute jong hi Songja lama refugee a chomkhat aum u ahi. Tua hi lai muna kaum khom kit u ahi. Tu hi, ji hin le hen nang hile, keini nupa bou hi ikidalha kit ding dan in aum doh tai. Keini jong hi nungah gollhang thah kahung hi hon ti dan ahi tai. Hijongle Pathen phattheiboh akichan jal ahi jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule tunia hin, pi le pu te ho, adeh in, Hatneo hi amin lonu hi, anu nu ahin, Timlam Lamneihat ahin. Anu, api min lou lah a hi ana channa hiding in kahe in. Api apu ho hi damna lai leu hin, amaho hi pa kipah thei ding ahi. Hinla nache masa tauvin, ipi jongle, tu masang chat chun, apu Paojam, ama jong hi, card kaga pe in, dam loi loi jin, Hatneo chunga thusei a napan ding ahi, kana ti ahi. Ahinla ama, ana dam jou tahih in, ina dalha tauvin. Tuni in, apu Neo, ti ding tan tin, tu le tua hi apu te lah a dinga ahan pen ahin, apu Paovin, phattheibohna ho, eiseipeh uvin, kipa um kasan, pute chunga jong kipa thu kaseiyin, chule keima pu, Songkot na kapu Seisat, ama jong, phat jouse le keiho kin ahin, gamla tah jongle, ihin dal jiji uva, ahung kilah ji hi, kipa um kasan, Pu Seisat chunga jong, kipa thu kahin phong e. Hichu neocha kipa thu a kahin phong hihen lang. Chule tulai hi gojuh lai, meikai lai hi. Hatneo ahung doh u hin. Keiho ana kilunggel chu ahile November lam hi ding ham ti hi kana kilunggel u ahi. Ahile veini cha hin doh u hin. Ngaina bang chun, ami anumei le apasal akingaina le, minu mipa jong thu kinei kit lou ahi. Amin a chu kidong thu ahi jeh chun. Ipi kho ding ham. Amani kingai hon ngai le kapeu ve kiti le. A inkote hi notin hung kino kit uvin. May lha sunga chu bol chai ding. Ti chu ahin gong kit uvin. Nana a June kakai lhau ahi. June jong hi langkhat a chu eiho pao a jong chu golon lai ahi. Hiche laiya kin hin nei ding chu, kei jong chu nommo kasa mama jengin ahinla, khat te ho chun, Thangjol a ka upa, ka u le pa vin, ichan a na tui nop nop phat le lha le jeng chu le, ati, i oimo kei in, tuni chan nga go hung ju po po le ka hung lou ve ati. Go ju lou jeh a ama jong ahung in, chunga kipa thu kahin phong e. Aputi ahile, go ju jong le, program man theina ding ti chun, neilou sasa lang uva kahol uvin. Tunia hin, langkhat a Pathen henga akitauvin, phatseh a itaona te ho Pathen in eisanpeh uva. Go ju lou hi laiya kikhop khom thei u hi, Pathen jal ahi jal in avel vel in Pathen kahin thangvah ahi. Chule tuni hin sei ding tamtah kanei in ahinla, tuni hin adeh in, tunia conduct ding pa jong hi, Upa Seilam ana kigong ahi. Ahile Upa Seilam ana kigong hi, keiho jong hi tunia hi, alou theilou khat hi, kachanu khat, Thangjol a kachanu, tahsa damlou a ana um jing. Jan lha phat na chu nana a, Aizawl lama kasol u le, mopa aga kal uva ahile ama hi hithei talouva ahin le pu u ahitai. Hiche dinga chu Seilam chu ahoubung chairman ahile ima jouse ngaito ding ahung hi kit phat chun, Upa Jangngam aga sei nei le, aman jong hitobang, aphat le amun tah hijongle einoppi uva, tunia conduct thupi tah a eibolpi ho hi kipa um kasan, ama chunga jong kipa thu adeh in kahin sei e. Ajoule kipa thu seina chu kanao Alhumpen pan min nei nan tin, hijongle chuchu phat, program a phat kikhel ho neocha kaga seidoh nom ahin, jing nikho jong i kati diu ham, tuni phat jong i kati diu ham ti ho jong hi, keiho dinga thil hahsa tah ahin, nataonau kangaicha uve, ti jong chu kaga seidoh nom hihen lang, chule kipa um kasa in, tuni hin program a eipanpi ho, adeh a program conduct eibolpi uva, chule program lolhin theina dinga hung pang ho jouse chunga kipa thu kasei un, chule neocha cha kipa mana thilpeh peh ding hi kanom un. Hatneo kin ahi jeh chun, Hatneo in hin pedoh le phan tin, chuchu nilhah lam ahi tah toh, hung kimno thei dan dan in hung kimno uving kating, loi le pai hichan a hung kalsong nana ho chun, an kam khat beh nei nehpeh ding u ahi ti chu kahin sei hi hen lang tun. Amasapen in, Upa Pu ti sei lam in kahi jongle, Upa Pu Jangngam, ama jong pon khat conduct hina jal in, kipa vetsahnan, Hatneo in pon khat hin silpeh le kanom e. Abana tunia area pastor pa hi ajouvin, executive secretary pa hin ahin sei tan, ati a ama kim ding ahin area sunga chun. Ahinla Hatneo hi office lam mi ana hi jeh chun, anu apa dan a um ahi jeh chun, area pastor pa jong chun akihetsah in, aman jong asapon, chule executive pa jong akidong in, akhopui atin, hijeh chun, area pastor pa hitabang ama toh ding hijongle, kipah tah a, phat patna ho, iphat ho jouse eilhandoh pi jeh un, area pastor pa chunga jong pon khat kasilpeh nom uvin, aneo mama in pon hin silpeh le phante. Chubana, aban ban a hi kan tol suh ding ahi. Nungah Tingneilhing, chanu Tingneilhing aman Pathen vahchoina la eisahpeh jal un. Chuba. Vannung a na kiti ja kan sei kit le. Nu Tingneilhing ahin, ama jong hi houdan thenga jinei dinga kana tahsan loi ahi. Ama hi ana jou tapon, Nu Tingneilhing. Chubana, tunia kin thempu, i pastor pau, kin thempu Reverend Ginkhoseng hi, ama jong hi chance anei tam jeh ahi. A pension ding toh hung nai ahi jeh chun, tunia minister hina chungchang a kipa thusei toh, mabana pension ding lona in bel khat kipe hen. Hijeh chun ama jong hung dingdoh hen lang, ahivanga chun ima kajih lou ahi. Ama deitah a kijihna dinga chu. Abana nungah Vanneo, Pathen vahchoina la eisahpeh jal un, ama chunga jong kipa thu seina in, envelope khat Hatneo maman hin pen tin. Chule, khotol houbung hi adalhah ding ahi tah kakilhon in, khotol houbung in ama mina ana kichen dingin, bel khat, houbung a dingin mangon bel khat ana kipe le ti chu ahin, secretary pan hin lahpeh u hen lang, hile phante. Chule chaina a, an konga taona eineipi ding u Reverend D. Jangkholam, ama jong program a hung lah thei a, ama jong Guwahati langa kijan ahin, hinla chu program ding hin nasatah a hin dal ahi. Hichun saipi khat, kipa vetsahna Hatneo in. Adang ho jong, pi nom dang jong chu, bon a mi kipe le kipa ding ahin, ahinla, chua jouse jong chu kijou lou ahi jeh chun, ahithei chan a chu chu ibol thei sun u chu hihen lang, bolkhel tohkhel um tei ding ahin, chule, Abana chu hi Hatneo pu, apu Tongsei, ama hi achaina mong mong a, ama seipeh ding ti chu kana gel ahin, kikhenna taona nei ding na aga kichai le kahin hai tavange. Hatneo pu, Pu Tongsei tunia houlima phattheiboh pa, ama jong Hatneo mina ana kichil dingin, saipi khat gaseipeh le pante. Hichan chu ana chai tau hitin, chunglam jong hitin mo kin tai. Ipi jongle seikit, bolkit, tohkit lam le, Pathen min in kingaidam te, hichan chu tahen. Nungah Vahneo Pathen vahchoi la sa dingin nakou te. phatthei boh peh tahen. Tuhin phat nokha pen program a dingin jong Reverend Thangminlen, apa neo, kipa thuseina phat na dingin nakou hite. Amen. Pathen in phat pha eipeh uva, tuni program te ho chai thei ta dinga i um jal uvin, Pathen koma kipa thu kaseiyin, chuteng le amasapen pen in, go ajuh lou jeh in, Pathen koma kipa thu kaseiyin ahi. Tuni hi go ju hen lang hile keiho ucha jong hi kinah lou kit mai thei u. Ajeh chu amun aphat hi kakiphatsah u hilou, hi behseh lou ahi. Atamjo in November, December lang hile ti pa chu keiho ucha kah lah jong chu kangaidan u, kadeidan u ana hi in, ahinla, aphat ni ahung kino in, akidong akicheng ho a dinga chu, tulai khang a dinga chu fast forward mong mong, agal pen jong hi mai thei. Akidei mong mong te kicheng dan kahiu ve tuchung hi. Kakihou u le, kakihou lha jal jal jeng uve. Lha khat kah in jouse kachai got jeng u ahi. Tuni hin go ajuh lou hi kipa um mama jeng in. Go juh ding kaginchat jeh uva chu Langbou ho jong hi kikhu ahi. Mi koma ban a galah thei jong hilou. Ka u hin dukan a ban a lah ham kahepoi. Kiboi lou teitei na ding uva ana kibol ahi in. Pathen in itaonau asangin u le dai te ho eivenpi uvin ahile, Pathen koma kipa thu seilou thei pouve. Keiho insung a hin, kachate ho gup tabang hi, ama maron malai a jinei ahiuvin. Kana vah mama jeng uvin. Ahile, nu le pa ten chate dan thenga jinei ding hi kideisah mama jeng. Keiho insunga dinga hi dan thenga dinga kahou hi anina ahin, alenpen pa chanu, aneonu khat ahin, tua Hatneo hi anina ahin, adang ho mi gup hi navah tah a jinei u, keiho jong navah tah kahiuvin. Tuchung hi kalhom cheh u hin kalal mama jeng uvin. Gol ho jong hi, Hatneo teni kichen jou hon phat le, nalo lo, nalo hon ding khat ding te ti jong hi kisei lou chin. Ni thum ni li lang, lai mun a um hon a, abol u ahi, phat tah hung kei a na. Mi tamlou te kihi jeh chun, usher ding jong le, keiho mi jouse bol ding chu, pate ho hi kahi kit jiuvin. Chate ho jong chu ahapan thou nauvin, hijongle kalhom jeh uva kaga sei thu hintin. Hatneo thu hi tampi isei uvin tuni hin, ama chung thu hi isei nalou uva chun, ama hi smiling, phat jousea nui, milim thim, itiuvin. Tunia hi anui pet, mukha ngan chang hi ding u ahi. Eiho hin anui lou pet jong kamu khah u ahi. Hichun, akipui ding ho hin, tunia na thuja ho jouse u hi, ama hi lunghang thei lou hisah kaleu chun, naboi ding u ahi. Alunghan phat jong hung ji thu ahi. Tua chu, kaga seipeh nom hi henlang, tuni kon kahin khah uva nakipui ding u ahi tah jeh chun, kati ginchat tah bang mo ne e. Asei dan u toh kibang hih be hin ti kaleu chun, boi ding ahin. Mihem hi koimacha apha akium poi. Eia dinga pha kisem ho chu eia dinga pha jeng ahi. Hichun Hatneo jong hi, aneo a pat in tuni chan geijin, ken jong kakinahpi poi, eia dinga pha kakisem jeh in, kathu jong anel poi, eia dinga pha jeng in. Hijeh chun alhunna ding te in jong, tunia kisei ho anui, mi welcome them ti ho chu nadei uva le hiti dinga chu nakisem u le, nui nui jeng ding. Na. Nui sah sah jeng leu chun nui nui jeng ding nong nakipa diu ahi. Alunghan a ding nabol u toh kha uva hile, Na mai kha du hi. Ama hi, ama na sei hin. Ani ama pa na hi, numei van kiti ong in kivan lou. Pon ven kive jong le. A inkote ho hin kilom mo kisa lou jing, tabang ahi in. Ejong le phat dungjui in ama hi transition phat hi. Kitup tah in ahin nei thei in. Insunga jong kana kineppi mama uvin. Lekha jong athem ahi in. Insunga lekha them pen loi ahi in. Service lentah khat ahin kijih doh ding ti pa chu keiho kinepna ahi in. Eina tahsa damlou jeh in, lekha sim ho hi chan ham khat, hung chavai in ahile, Pathen a chonna dang, office langa hung kihei lut in ahile, tuin ECA lama worker khat in aum in. Hichun ama hi, insunga jong kineppi pen khat jong ahi in, keiho in jong. Atamjo hin, sum boi boi ho in sum kakiphum nau, sah kit ding jong na. Ama koma hi, siki jong le sah teitei ngai. Namo peh uva le namo peh uva hin. La dinga, bat dinga na la u chu siki jong le nasah u ngai. Mi kiche hi na. Tana mi sah uvin lang leu chun na vang u phalung kei ding hi, pa chu. Kasei nom hi in. Tuni hin, Hatneo ngailutna jal a hung jong jat ham khat i um ding u, chuteng le, apa, ka u kai, ka u khompi, ahilou le u le pai ho, ka sopi u, ka u le nao te ho ahi in, ka pu te ho, ka pi te ho, ka ni te ho, ka gang te ho, ahilou le, loi le gol, insung mite ho ngailutna jal a hung ho jouse na chung uva, Pakai min in kipa thu kahin sei uvin, bolpeh thei ding jong kanei pouvin, kakipah uve ti pa hi, kahin sei thei sun u hung hi in tin. Chuteng le minister pa hi in, program a min chung ho jouse hi uvin. Boina hahsatna ho jeh a, hung thei lou jat ham khat um jong le, tunia program lolhinsah tu ho, eiho jouse, i hiuvin ho jouse chunga, Pakai min in, kipa thu kahin sei nahi. Chuteng le tuni hin ankong kasem uvin, ankong kisem pa hi, an ne lou a, koimacha i kile lou ding uvin, kahin tem uvin. Hiche amai la hi ta hi, i neh pheng pheng jing diu ahi. Amun le mol hi, kitup tah um le keiho jong kanom uvin. Ahinla kitup tah um thei lou jeh chun, hiche lai, kol mama ahi, atou thei tou uva, ading thei ding uva, neh thei dan dan a neh ding uvin. Ahung jouse, an ne lou a, i kile lou ding uvin Pakai min in kahin temin, chule chun pastor ho, chuteng le upa ho, hiche anoiya i lah khun, eiho nehna ding kasem uvin, hiche lai muna khu i che uva, hiche lai muna khu, i ga neh ding ahi ti pa chu. Ka ga seidoh nom hi in tin. Hitabang program ho hi akinei kapon, akiding kapon, ahile, ipi ham kipa thuseina chu ipi ipi sei ding ham ti jong chu kahe behseh pon keiman. Ahoi penpen dinga kahung kigonna, kahin seina, kasei thimna lama le lungset tah in nei ngaidam uva. Tuni nikho hi kipa nikho ahin. Insung mite ho hi alunghang khatcha kaum pon ti pa chu. Achaina kaga seidoh nom ahin. Kakipah uvin. Sei thimna lama le Pakai mina nei ngaidam ding uvin ngaidam kahin thum in ahi. Hichan chu kaga man thei hihen lang, keima phat. Chan chu tante. Phat ma ho jouse chunga, kipa thu ken jong kon na hinan kan seiyin. Tunia i hahnu, chanu Hatneo jong Pathen in phattheiboh in tin. Tunia a sign ahoina chu, i sei bang bulai a, bit tah a, i kichai thei u hi, Pathen hi puinau, i mu thei u hi, i ga phongdoh uvin. Chule, tuni kichai jongle, jing, kichenna kin umna lai ahi jeh in, jing chana jong Pathen umpina le, kaihoina ichan jing theina diuvin, itaonauva ana sunjom jing ute, ti jong chu achaina kaga seibe ahin tin, tuhin ankong taona le kikhenna dingin Reverend Jangkholam ama phat ahin lah le, ibonchauva, inei chan itepna banga ankong nasokhom ding kiti mang ahi e. Ei ngailu uva, hatchungnung, hingjing ka Pa u Pathen, ka sopinu Hatneo, apena pana kengnei thei dinmun chan geiya eibulpa nang nahin, kengneina ding chungchanga ama insung mite le apasal ding insung mite hung kihoutoa program ahin gon u. Hiche vangthumpehna program abul a pat a ajo chan saithei a neikoi jeh un kakipah un, namin loupi kathangvah u ahi. Tuhin ka program u kahin chai tauvin, program sunga kaseikhel u, deitah lou jeh a seival um ho lungset tah a neingaidam diuvin nakoma ngaidam kathum in ahi. Chule tua hi hung kikhendoh a, insung mite hon ahung kalson ho jouse ngailutna ankong ana gonpeh u, hin buikhom, hin donkhom, hin nekhom ding kahiuvin. Kaneh ding kadon ding ho hi, ane jouse a dinga damtheina, hiselna ahitheina ding le, inneite a dinga jong akipahnau, lungna chimtah a hiche ankong chan aluipau hi, mabana navangbona phajo achannau ahitheina dinga amaho jong phatthei naboh din nakoma kataovin ahi. Mihem kahi jeh uva kalhin louna ho neingaidam uvin. Kabol ho jouseu nang loupina ahitheina ding le, keihon jong chua kona hamphatna kachan theina diuva phatthei neiboh diu ngaichan, Pakai Jesu minin nakoma kataovin ahi. Amen. Chun le jo ngailou umlou, gol le pai ngailou umlou. Hijongle Pathen gonsa, majon insung hijon meitan. Chetan lon hin longlou jenin boinu, phattheina lhingselin kahin lhauve. Nachotna mun jouse chu vang le ham umna hihen lang, chanu le chapa gou thil Pakai nahin sahen. Sana khang chul ding koncha, nasing sung dia loupina. Esther bang mi lunglen hin, Ruth bangin thu hat jingin. Chetan lon hin longlou jenin boinu, phattheina lhingselin kahin lhauve. Nachotna mun jouse chu vang le ham umna hihen lang. Lamkhat na chu, min tese ho hin nisa um peh na kifol doh. Ahin eiho hi, ipi ham, ka ho, neo khat, i boi le lu jeh u chun na. Jeh chun, ana kisufel thei hi. Jeh chu. Chuti, chule tuhin, ima jouse chu ichai tauvin. Pa hi ama ahen tah jeh chun, ama bol ding ahin na. Nangin bol jeng kan, kama kahe iti jeh a chu, kei kahung ding hin tin, ipi jongle, tua chu, keihon jong ken, nu lam chop hi hi jongle, ken le eiho chu, kei jong hin ima kana gon behseh poi. Ajeh chu nu lam chop ahilou jeh chun, keiho hin ima kana bol lou ahi. Langkhat chun, an nanei jouse, pha ngen chang hi nanei jouse na. Chuho chu nangman kiken jengin kati le, ahinla, a u anao ho hin, ji nei dinga hi ati uvin na. Hia chu, kipa vetsahna thil khat khat abolpi uvin. Hicheho chu, ningkhing keiyin abolpi uvin. In khat chenna dinga vang chu, avan um talou tabang khat in abolpi uvin na. Ipi jongle tunia chu, custom dungjuiya chun, i khat ding u ahi tah jeh chun, ipi jongle phat ho jouse Pathen henga, lhandohna kin kin hin nei in kating, achaina chu, apaneo pastor pa in Pathen henga taopina kin nei in tin na. Hung tao inge, chadon thei ni ding na. Vana um ka Pau Pathen, ka kipah uve, na lungsetna nei chan uva, phat pha phat noi nei peh uva, bil le dama hinkhote ho nei musah jal un, ka kipah u, na min theng thangvah in na koma kipa thu kahin sei e. Pakai tunia hi chanu Hatneo jong, hiche insunga kona keng neina dinga lhahdohna ka program kaman chai nung uva jong custom ho seithei a, custom ho bol thei dinga nei koi jal un, na koma kipa thu kasei u ahi. Kabol katoh ho hi nang min loupina ahi a, katoh kabol ho na min loupi doh sang ahi a, na lenggam kakhel theinau ahi theina ding nangman nei mapui ding un na koma katao uve. Chule chatui te ho jong hin don ding kahiuvin, nangman phatthei nei boh peh un lang, chatui ho jong hitia chu tahsa dinga damtheina, hisel theina, suhtheina dingin, nangman phatthei nei boh peh un tin, na khut thenga kahung kivopsah uvin, achungnung pen Pakai Jesu minin na koma katao uve. Amen. Chule, tua hin, Sakhap chu hoilai a i koi cha don. I dop lo diu e, khua koi koi. Chule. Custom a chu sakhap na. Custom a chu, kha in tum ba. Longkai ahi na, ahile, tucha ahi. Chule nam, Kongo hi kamu jou lou, chule ngai. Asa thei jong kium lou, bol lou, bol. Na. Thinglhang langa um le na kisan lou. Kongo hi. Akhel a, ga koi di jong kahe di hi na. Chule, sahap na. Sahap na di inte. Sahap chu le lang ko no. Moukham 11, moukham 11 na. Chu ahin, custom a kikhen ho chu. Custom hilou, deichom a kikhen ho chu na. Custom hilou, deichom a kikhen ho chu. Fridge khat ahin, washing machine khat ahin, lupna set khat ahin, dressing table ahin, dining table set ahin, inverter set ahin, almirah ahin, side table ahin. Na khongai u, ka thusei pen ahi. Chule bright 10 ahin, baltin li ahin, belsa khat le aluminium bel li, jumbo box khat, basket khat, ale chu, cho chu ni le doh te. Ye, i khat, i pa sum kan lom chu, hoilai a i koi u. Hinte, kha 10. Chule touna set jong hi, hiche touna. Nangni ho touna, touna hi, asao hi a le thum a hi set khat na. Donlop ho jouse toh ahin, ale. Dressing table ta. Chi. Chi pa. Lai. Che ho hi ahin na. Ha, hung kiken. Chule, deichom a kibol na hon jong, na hin bol u le, keihon jong kabol, kale thu te jong ngai in tin. Che. Ati a, tu chunga, bepa le benu, dingdoh hon in tin, insung mi hon bol thei thei hin bol piu hen lang. Chule, tucha pa le tucha nu na. Chu, hiche kiphatsahna dungjuiya na kibol, masa tamtah tah na kibol jin na. Ning mo ta ti chu. Pi jeng o. Ga kido thei jeng nge. Hi ngai ta chu. Kipa e. Chuchu ahi. Chule sapten unseen ati bang uva chu. Seidem kibang ahin. Gari jong ni anei in. Gari neo khat le alen khat tin te. Chang chu, ama akimanchah man thei hi. Chang chu kan seidoh in tin. Ti jong le tunia i seidoh, i boldoh thei ho. Hichan chu hung hin tin. Sa vang chu akilah lou vang la khun aum in na. Na kipu diu chu hung hi mai in tin. Ipi hijongle, i bol thei sunsun u chu, hiche chu hung hin tin. Phat jong tampi aum nalai in na. Ipi jongle chan chun tunin nga phot u hitin. Keiho side na, pa neo pa, pastor pa, Pathen henga taonpina. Suning kinei jongle, lhadohna, ina kona, lhadohna, taona chu, eihin neipiu vin tin, ho jong naicha jongle, na chiu. Te, chu tante. Tuni program kipatna chomkhat chun, ni a hom thim in. Hiche lai lah chun buhon ho in ahung kivet khah u dan. Ei, buhon hi atam val tai tiu. Phat chomkhat chu asa mi dim kit jeng u le. Mun hi aphat hung pai kit ta na. Chukah lah chun, yes, nang ho chu chomkhat na boi hin. Ahile, boina louva kile vang chu um khat thei mai thei in, kiphat lam um thei jeng in. Athil ma hi, ma jouse alhah ngan chang, ati hile, a in jong hi in lui ahi ahile, thil ihol khat jong kimu thei a chu. In lhah ngan chang, mun lhah ngan chang ahile, thil jouse hi lhahsamna kidin in, ipi hijongle program te hung chai te a imu hi. Kei jong kipah mama jeng in, nan hi, khatvei nidang chun, insunga dinga, nangho langa, hon jong nahung ve uvin, ham thil kibol ho i ho, khat ani chu ahung uvin. Ati chun ni kihe tutu uvin, go ju ding pa chu ni kichat pen u hi. Kei kipah mama jeng in tu hin, jinga hung program inei nalai uvin. Keiho hi iti kong kihom diu hitam kahe tapon. Noi langa jong kachanu khat in eidalha uvin. Ahile tuni veh deh chu, Aizawl langa ana polou u henlang hin program jong kitup kha thei ding dan. Kho langa ana po, Aizawl hung man lou diu a, abei le an le ko le ko hi, hung hung diu nai lou. Ahi. Jinga jong khun noi langa, Thangvang langa program khat um kit in ahile, vei banga, kilopna program ho ahi, keiho jong kabon uva kahung jao thei ding ahi na. Jong khat ahi in, ipi hijongle, alang alanga chu, ei insung ahi jeh chun, kilah ngai ding dan um in. Pathen, keiho jong, chanu, phatna program te ho chai a, tu phat tah in thudam thei a, ka um thei jal uvin, keiho jong lolhing kakisa uvin, kakipah uvin, nangho jong, moupui ding nahi nauva, nangho jong lolhing tah in che uvin lang. Keiho, insung khat hi ding ihi tauvin, mabana, ine aholna, hi henlang, ipi hi henlang, genthei hahsat peh hi henlang, kithona thei chan uva kitho jinga, kingailu tah in kho mong khom thei dingin, tuni hin kadeisahna kahin seijin, chuteng le kachanu jong, nangho kom hung lut ding ahina hin nangho dinga, phattheibohna hi henlang. Keiho in, hichan a hi, bol thei chan kahin bol u ahi in, nangho hin, banga chu nangho nang phat tah tah na sim uva, ham ngailutna le hetthemna, tampi tah ana kisim ding uvin kahin temin. Pathen in ama jong phatthei boh in tin, ama dinga phatthei boh khomna. Tuni hin chu kasei nom e. Pathen in taona mang kate. Ei ngailu uva hing jing ka Pau theng, tah mai ka Pathen Hepa lungsetna kachang uvin tuni hin. Pakai, kipah mong mong uve ti hi amasapen in kasei nom uvin ahi. Nangma in kataona te ho neisanpeh uvin, gol le dai te ho, Pakai eisuboi thei uva konin Pakai nangma in neiveng uvin. Pakai hitichun ka program te ho nung kitup tah in chai thei jin kaum uvin. Tuni lha phat, tu phat jenga jong hi phat sotna pat a kana kihouna te ho, ahung vaikon ho in angaichat te ho, chuteng le keiho insungin hiche program a dinga kana kigonna te ho, pulhit thei dingin kaum uvin. Keiho jong pedoh thei dingin kaum uvin. Apui ding ho jong pui thei ta dingin aum uvin ahi. Hallelujah, tin namin theng kathangvah uve. Pakai ka Pathen Pa, tuni hin Hatneo jong, tuni chan geiya nangma na umpina te ho mabana umpi jingin lang, insunga dinga kipana, insunga dinga phattheibohna, insunga dinga thilpha tampi poluttu kahi thei dingin Pakai nangma koma kahin vopsah in ahi. Pakai ka Pathen, mihem kahi uvin, kasei khel u, kabol khel u, kasuh khel u um le, nangma lungset tah in neingaidam uvin lang. Hiche kakilah tona ho, kipuijopna te ho hi, nangma chate kahinau keuseh hilouva, leiset a tahsa mi kahinauva jong kingailutna phatah a nangman neisempeh uva. Hitia chu masanga in chom chom ahilouva ahile, mi chom chom ahilouva ahile, phung chom chom kahina te ho jouse uva tua pat a nangman neigom khom uva. Tuta mabana hi Pakai chetong thei dingin nangma panpina kahin thum in ahi. Tuni hin Pakai hung chung uva, naphatna ho jouse jal in kakipah uvin. Kakipana te ho, nangma koma kahin thum in ahi. Jinga ka program ding te ho jong nangma koma kahung kivopsah uve. Tolhing tah a, hiche kichenna marriage program te ho jong kabol thei uva, hitia chu lolhing tah a kachai theina ding uvin, napanpina ngaijin hinga kahung taona jin ahi. Pakai ka Pathen Pa, tuni phat a mihem hina jeh a suhkhel bolkhel um le nangman lungset tah in neingaidam uvin lang, kadoh kabol ho ijakai hi nangma loupina joh hihen lang, keima dinga naphattheina kamu nau hihen tin, nakhut a kivopsah in, thangvah pumin, kei huhhing u ka Pakai Jesu Christa mina dinga kathum e. Amen. sun le jo ngailou umlou, gol le pai ngailou umlou. Hijongle Pathen gonsa, majon insung hijon meitan. Chetan lungthim longlou jenin boinu, phattheina lhingselin kahin lhauve. Nachotna mun jouse chu vang le ham umna hihen lang, chanu le chapa gou thil Pakai nahin sahen. Sana khang chul ding koncha, nasing sung dia loupina. Esther bang mi lunglen hin, Ruth bangin thu hat jingin. Chetan lungthim longlou jenin boinu, phattheina lhingselin kahin lhauve. Nachotna mun jouse chu vang le ham umna hihen lang, chanu le chapa gou thil Pakai nahin sahen. Naji dia dei um hen lang, teh le khang munpi hung hi, houbung le khosunga ding vetjui thei mi nu hung hi. Chetan lungthim longlou jenin boinu, phattheina lhingselin kahin lhauve. Nachotna mun jouse chu vang le ham umna hihen lang, chanu le chapa gou thil Pakai nahin sahen. Laigil ngailutna kalhauve damselin. Chanu keng nei din vangset theina atam. Jin ipi ahin tu koiman ma het lou. Mihem vetia pha jong hung se thei jin. Nang Maicham Pakai dongin, vangsetna kon veng thei pa chu.